teada tere siis pealtvaatajad, kus iganes te olete internetis ja te olete inimesed, kes on saali jõudnud. Täna meil on siis tore töötuba, kes on IT-s peale võtsiga poiste ja siin on meie meeskond. Ja. Me oleme kõik Pelgulinna gümnaasiumist, Birgi ja mina olen Pelgulinna gümnaasiumis õpetajad ning võtsime täna kaasa mõned oma pragmaatilise suuna õpilased, kes igapäevaselt meil koolis ka IT-ga tegelevad ja ma lasen neil ennast ise paari lausega tutvustada, kes nad on ja mis nad teevad. Nii, ma olen siis Joosep Kapsta, Pelgulinna gümnaasiumi KP, ehk siis kunstpragmaatilise suuna õpilane. IT-ga tegelen vabal ajal hetkel, kirjutan nii oma uurimistööd IT põhjal, ehk siis Raspberry Pi kasutamine algklassides ja samal ajal ka teen lõpukella jaoks lühifilmi. Tervist, ma olen siis Robert Nurmsalu. Mina olen korraldanud oma uurimuste raames siis võrgupeo eelmine aasta ja vabal ajal tegelen ka siis video niimoodi monteerimisega. Tere, mina olen Britta, tulevikus on plaan minna meditsiini õppima ja kuna meditsiinis on üpris palju tehnoloogiat vaja, siis ma arvan, et tehnoloogia on iga ajale vajalik. Tere, mina olen Liis ja mina olen 11. klassi õpilane ja mina olen Pelgulinna gümnaasiumine tulevane kuldmedali kandidaat. Tere, minu nimi on Hedvig Anna, õpin siis Pelgulinna gümnaasiumis 12. klassis ja tulevikus on plaan saada juuksuriks. Hetkel IT-alaselt siis vaatan YouTubeist igasugu videosid, et harida sellel juuksuri siis erialal. Tere, mina olen Kätlin. Mind väga IT ei huvita, ja, aga ma arvan siiski, et IT-d on elus väga vaja. Ja me võtsime need õpilased täna kaasa selleks, et teil oleks võimalik nendega koos mõnda IT-alast probleemi lahendada. Ja kuidas me seda teeme? Te näete, et meil on siin mõned paberid valmis pandud, ehk siis kõik, kes ennast hästi mugavalt praegu istumas jäätsid, siis tuleb kohe püsti tõusta ja osalema hakata. Ja Birgi siit poolt läheb teid püüdma. Nii, lapsed seal poolt. Lapsed seal poolt. Et tuleme siis siia alla. Me soovime, et terve saal osaleb. Kedagi isiklikult ei piinata, selles mõttes, et olete rühmatöös. Ja siis päriselt. Please, you can also join us if you want. Nii et tulge alla. Ehk siis te näete, iga teema juures on mõni õpilane, kellega te võite ühineda. Ei, päriselt ka. Me ei saa jätta niimoodi publikuks. Palun tõikide tulla alla. Päriselt. Nii, ka need keskmised sealt. Our students are speaking English also. They can translate. And you can... Nii, paluks siia äärde oleks vaja osalisi natukene. Nii, sinna taha nurka. Ja siis siia ette ka paari inimest. Tule. Nii, ja kes veel uksest tulid sisse ka, siis ja. Tulge leidke endale. Argo ja Tuskinni. Sealt alt saad. Nii. Nii, ja enne kui te pihta hakkate, siis Birgi kiiresti teeb kokkuvõtte sellest, et mis on teie ülesanne ja mida te peate arutama. Nii, võtame järgmise slaidi. Saab slaidi lükata laua pealt. Ma olen kalkan slaidi ka ette. Et, meil on täna teile siin kuus juhtumit. Siia laua juurde. Ja meil on siin laua peal, kahel laual ja neli on siis seina peal. Et esimene asja on see, et võtke maast vildikas ja joonige juhtumis alla probleemkohad. Siis arutage oma vahel ja te saate ka kirjutada. Et kuidas juhtum võiks minna hullemaks? Et kas on veel midagi, mis võiks seda asja halvemaks teha? Siis kirjutage ja mõelge selle üle, et kuidas juhtumit lahendada, et kuidas siis inimesed saaks ikka eluga edasi minna niimoodi, et oleks digi alles ja inimene ka alles selles protsessis. Ja kui kellelgi on mingisugused sarnased näiteid jutustada, siis jutustage need oma vahel, et kas midagi kellegi on sarnast juhtunud või siis mis mõtteid on tekitanud, et mis võiks veel juhtuda. Võib välja ka mõelda asju, et see on päris põnev. Ja kui me oleme selle ära teinud 15 minuti jooksul, siis iga grupp tuleb ja räägib oma siis juhtumist teistele ja neid samu asju siis. Et aeg algas nüüd 15 minutit. Mine sinna, lappi. Sinna. Jah, aitäh.
Hedvig, ma toon sulle nimesi. Nii, võtame, siin on üks grupp hästi pisikeseks jäänud. Tule siia. Et pealtvaatel natukene on sellel ajal võibolla igav. Et ma siis, palun, siis ma räägin natukene nendest juhtumitest teile. Nii. Ma loodan, et äkki teile näidatakse ka neid slaide. Et esimene juhtum räägib siis sellest, et koolis on nagu õpilased, kes on hästi tehnikaga, saavad asju teha. Aga kool kasvatab natuke ära neid õpilasi. Et ta koolub kogu aeg appi ja siis tuleb lugu sellest, et kas appi palutakse poisid või tüdrukud. Siis teine juhtum räägib ühest vanaemast, kes elab maal ja ta on seal üsna üksi. Ja nüüd on juhtunud selline halb olukord, et seal maal kõik need teenused lähevad kinni ja rong ja buss sealt ei sõida, et kuidas siis tema hakkama saab. Kolmas juhtum on ühest tudengist, kes õpib ühes ülikoolis, naiste rahvas. Ta on saanud selle ülikooli jooksul ka lapse, kellega ta elukotal hakkama saanud. Tal on abilised, aga ta tahab minna IT-alal tööle, sest ta on IT-re õppinud juba 3 aastat, eks ole. Ja ta on kum laude. Aga mis siis töö juures talle siis öeldakse? Juhtum 4 on siis see, et mõned koolid on väga innovaatilised ja on siis alustanud digipöörde prommi eluviimsega. Ja kool on hästi vaimustuses ja tehakse palju vajalike asju, aga lapsevanemad ei ole paadis. Juhtum 5 on siis keeleküsimus. Meil oli siin eelmine teine keelekümblusest. No umbes samane probleem on, et koolis nõutakse palju erinevaid aineid, erinevaid asju ja öeldakse tihti, et kui sa minu ainult ei oska, et siis sa võibolla ei olegi väärt midagi. Ja mis siis tegelikus elus juhtub pärast seda, kui sa oled läinud võibolla ülikooli. Ja juhtum 6 räägib siis sellest, et vanem generatsioon on saanud tööandjatelt märku, et kui nad digi ei oska, siis nad on ebakvaliteetsed ühiskonnaliikmed. Ja kuidas siis seda olukorda lahendada, et noored ei võtaks siis võib-olla vanemate inimeste töid ära. Et sellised on meil juhtumid, nii et olge meiega, 10 minutit inimesed siis arutavad erinevat moodi. Teie võite ka kodus nüüd mõelda, et neid, mida mis mihje ma jantsin, et mis te siis sellises olukorras arvaksite, et mis on probleem, millise probleem üldse sellises vallas võiks olla, siis kuidas asi võiks hullemaks minna, et mis on kõige drastilisemad näited, et kindlasti olete ajalehest seda lugenud. Ja võite ka praegu googeldada, et vaadata, milliseid lugusid on, et hästi vahvalt on Delfi ja Postimees teevad väga mõnuseid ülevaateid igastest õududest ja rahva hääl räägib nagu paremaid lugusid, et me ise ka koolis loeme ja arutame neid. Meile on väga olulised, et kuidas ühiskond tänapäeval toimib. Ja kindlasti ingliskeelne meedia ja venekeelne meedia ja rahvusvaheline meedia siis räägib neid juhtumeid. Ja siis mõelge, et kuidas siis nagu lahendada, et inimene sel protsessis ei saaks siis digist nii palju haiget. Sest et tegelikult on digi eesmärk meid aidata, mitte meid takistada. Et nagu hommikul räägiti, et ei oleks mitte ei oleks lõhe, vaid oleks nagu sild. Et kuidas siis seda siis tekitada, et me jah, saaksime asjadega hakkama. Ja võibolla teil on oma mingisugune tuttav, saada teile helistada või Ortnoris rääkida mõningaid lugusid interneti ohutusest või üldse, et kes siis on IT-s, kas kõik on siis patsiga poisid tõesti või on siin mõningaid teisi ka, keda teie olete märganud. Et IT-maailmas tegutsemas, mis ametid üldse on IT-maailmas, võt sellised asju võiks uurida. Ja Start IT on näiteks selline väga vahva veebileht, kus siis võimalik on sellised asju uurida, millised IT-amet enneks pakutakse. Ei ole kõik programmeerijad, on päris palju teisi asju ka. Et no mina on IT-õpetaja näiteks ja teen teadustööd, hoopis teisi asju. Ja siis aeg kulub teil kiiresti see 10 minutit, millal nemad veel arutad. Ja siis me kuulame, mida siis rahvas meil arvab. Nii, kus see? Kristian. Kristi. No ma kutsun Kristi siin. Tule, lähme räägime kaameratega. Et sina, Kristi, oled ingliskeel õpetaja noored kooli programmist, et ja nüüd oled kuskin arvuti üritusel. Jaa, et tänapäeval keeleõppe on väga-väga tehnoloogia sõltuvuses, sellepärast, et kõik igasugused testid, harjutused, grammatika, et sellist asja nagu paperi peal tööviikust keele õppimist tänapäeval tehakse suhteliselt vähe,
et pigem võetakse mingi app ette, kus on võimalik asju katsetada, loetakse igasuguseid põnevaid artikleid päris ajalehtedest ajakirjadest, vaadatakse igasuguseid videosid, klippe, BBC-id, kõike muud, et tänapäeval keeleõppe on ikka klassiruumist välja ja seda saab teha eelkõige siis infotehnoloogia abil. Et ma olen vahepeal vaadanud, kuidas sa ise koolis tundi annad, et ma olen aru saanud, et sa alustad tundi alati sellega, et sa võtad mingi uudis ette ja tood ka niisuguse täna toimunud sündmuse klassiruumi. Jaa, et õnneks brittidele väga meeldib inglise keele õpetamist promada ja neil on selline asi nagu BBC uudised, siis väga tuntud uudiste kanal, neil on olemas selline asi nagu One Minute World News, ehk siis ühe minutiga selle päeva maailma uudised, mis tähendab, siis tunni alguses on väga hea, paned käima, 60 sekundit, 3-4 maailma kõige olulisemat asja, mis on toimunud, tuuakse sulle väga erinevate ja ilusate briti aktsentidega otse klassiruumi ära. Ja siis ongi võimalus õpilastel kohe arutleda, et mis päris elus toimub ja kuidas siis see meid siin Eestis võiks mõjutada. Mm-hmm. Et ma olen aru saanud ka sellest, et peale selle, et sa ingliskeele õpetaja oled, siis sa oled mõelnud, aga miks ingliskeel ja IT, eks oled, mis koostööd teha. Ja siis otsustasid, et ei oota, mida teise maailma nagu sinule pakuvad, sa tegid ise äppi. Et räägi, mis äppi sa tegid ja miks? Me võtsime selline ingliskeele õpetajate fundi kokku ja tegime sellise Androidi rakenduse nimega Exam Madness. Et enne keeleeksamit just õpilased sageli hulluvad, et tahaks väga palju harjutada ja pingutada, et õpetaja, kust ma võiksin eksamiks veel õppida. Ja siis ongi see koht, et ma muudku vaatasin, et tahaks ju midagi õpilastele soovitada. Ja tegelikult lõppkogud see ei leidnud midagi väga asjalikku. Ja siis võtsimegi õpetajad kokku, kes õpetasid gümnaasiumi õpilasi peamiselt ja tegime oma rakenduse, mille eesmärk ongi see, et see asendaks töövihikut. Et selle asemel, et sa võtad töövihikus, täidad mingid lüngad üks kord ära ja siis sa teist korda ei saa seda põhimõtteliselt kunagi teha. Siis sa võtad rakendus ette, seal on valik vastustega küsimused, millele saad vastata, mis on õige variant. Ta kohe annab sulle tagasisidet, kas vastus on õige või vale. Ja harjutada on põhimõtteliselt võimalik selliseid võtmeteemasid, artiklid, eessõnad, ajad, vastandid, et sellised täiesti eksami teemad, millest väga suur osa on sellised, mida tuleb lihtsalt läbivalt harjutada. Ja siis ongi võimalik, kas või tunni lõpus on minut, kaks, kolm vaba aega, lased õpilastele võtta oma nutitelefonid välja. Kui rakendus on ära installitud, siis ei ole isegi internetiühendust selleks vaja, et ta jookseb sinu telefonist ja saadki anda näiteks, kui sellel tunnis õppisid aegu, annad rakenduse ja nüüd palun kaks minutit näiteks harjutage, kes näiteks kõige parema skoori ette näitab, sellele võid näiteks boonus viie panna. Nii, et siis pealtvaataja Exam Madness. Android lae alla. Apple'ile veel ei ole. Miks Apple'ile ei ole? Apple'iga on see probleem, et Apple ei ole väga arendajate sõbralik, et Androidi arendaja konto tegemine maksis $25, siis Apple'i arendaja konto maksab kuskil $100 ja seal on neid rõngaid, millest läbi hükata päris palju rohkem. Ja ka praktiliselt enamikes koolides on tegelikult ikkagist Androidi seadmed, kui on mingid õpilaste enda telefonidega mingid tahvelarvutite komplektid, siis tavaliselt on ikkagist Androidi omad, et see oli selline, vaadates lihtsalt turgu, et on rohkem inimesi, kes Androidi seadmeid kasutavad, kui neid, kes Apple'i seadmeid kasutavad. Nii, et no mina juba mainisin, et ma ise töötan siis IT-alal, et olen siis IT-arendusjuht Pelgulinna gümnaasiumis ja kui ma tegelikult kooli vaatame, siis hästi paljud õpetajad ja IT-juhid on naiste rahvad ka koolides, et ei ole nii, et kõik on meeste rahvad. Aga sina, Kristi, läksid IT-kolledžisse, ingliskeele õpetaja, mis toimub? Miks mitte? Minu kursusel arendajaks õppijate hulgas on suhteliselt 50-50 naiste meeste osakaal. Et tegelikult seal see sooline jaotus ei ole üldse võib-olla nii hull, kui ta kõrvalt vaadates paistab. Ja väga paljud ongi tulnud just selle põhimõttega, et igapäevases töös ja elus on seda vaja. Ka õpetajatöös see, kui sa tunned ennast tehnikaga mugavalt ja kui sa oskad mingid asju teha, teeb elu kõvasti kiiremaks ja lihtsamaks. Mm-hmm. Aga tagasi kooli juurde. Ingliskeel, õppekava, IT. Ma lähen vahepeal vaatan, kuidas meil siin grupid toimetavad. Aga sa räägi nüüd pealtvaatajale. Mis sina sellest arvad? Mm-hmm.
Et eks tänapäeval selle õppekavaga on nii ja naa, et digiõpikuid ja kõik asju väga palju lubatakse. Nende kooli jõudmisega on võib-olla veidikene nii ja naa, et tänapäeval õpetajad, eriti keeleõpetajad, peavad ise päris palju aega kulutama sellele, et otsida igasuguseid lahendusi, et kuidas oleks võimalik keelt harjutada, mida võiks lugeda, mingeid töölehti ja asju, et ei ole niivõrd lihtne. Aga õnneks maailmas on lai, kui sa oled sellises klassiruumis, kus sul on projektor olemas, kus sul on arvuti olemas, siis on võimalik juba väga palju põnevaid asju teha ja sõltuvalt koolist on võimalik teha ka koostööd ainete vahel. Et näiteks Virgi õpetab meil koolis informaatikat, siis näiteks informaatika aines õpilased teevad väga paljusid asju, milleks neil on praktiliselt inglise keelt vaja. Et otsida mingit infot internetist, mingit programmeerimiskeeled, programmid, mis kõik eeldavad inglise keele oskust. Et tegelikult see praktiline inglise keele kasutamine ei toimu ainult inglise keele tunni sees, vaid ka igasugustes teistes ainetes. Jaa, õpetajale kõige olulisem oskul tänapäeval peale digioskus on inglise keele oskus, sest muidu sa oled ka ainult eesti keeleruumis või vene keeleruumis, mis on ka väga suur, aga eesti keeleruum on ikka väike ja väike. Aga me oleme vaikselt jõudmas oma aruteluga lõpule, nii et nüüd need rühmad ka, nad nüüd ei näe mind, Kristi koputa õla peale, nad keeraks nii, ümber. Nii, rühmad, otsustage ära. Et rühmades valitakse siis inimesed või siis võib-olla tulevad ka siis kõik esile ja tutvustavad erinevaid lugusid meile. Et ma panen teile juba lugemiseks esimese loo. Nii, ehk siis ja te saate siis lugeda vahepeal, aga nemad ka räägivad meile. Ja siis me natukene suunavate küsimustega aitame teid. Et ülejäänud rühma liikmed, kui te soovite, jalga puhata, tulge istuge esimesesse ridadesse, aga olge valmis siis tagasi tulema ette. Nii et palume rühma üks jääda siia. Ja siis hakkame järjest ette kutsuma. Ja teised istuge siis siin esiridadesse. Et ei jõua ju 2 tundi olla niimoodi. Aga ärge siis ära minge, sest te tulete meile tagasi siia. Kui te tahate, te võite kõik jätta. Kui te olete julged, siis te võite julged rääkida. Et mina arvan, et hästi vahva on see, et mitte ei ole üks esindaja, vaid terve rühm on ees ja siis räägib sellest. Siis on julgeola tunne ja tekib uusi teid ja asju. Et meil on ka mikrofone päris hunnik, mida saame siis kasutada ja kellele me anname mikrofonit siis teile. Nii, õpetate ka. Nii, et siin peal on see esimene juhtum olemas, et kõik saavad diagonaalis pilgu üle lasta. Et see on selline tüüpiline juhtum, et kui õpetajatel klassiruumis läheb IT-abi vaja, siis tavaliselt on ikka keegi Peeter või Jüri, kellelt abi küsitakse. Joosep, kas sinult küsitakse ka niimoodi klassiruumis abi? Enda klassis olen, mul on tõesti selline situatsioon pidevalt, et kui õpetajatel on mingisugune väiksem probleem, kas või mingi brauseris või Wordis, siis tõesti nad kutsuvad esimesena minu appi, mitte nad ei jookse kohe IT-spetsialistid juurde. Mm-hmm. No nii, aga mis te siis oma juhtumi koha pealt välja mõtlesite, et mis olid need olulised probleemid, et gruppi osalised, mis seal olulist oli? No nii. Esimeseks probleemiks vaatasime, joonisime alla, et kui Peetrit kogu aeg küsitakse, et mis tema õppetööst siis saab. Uh-huh. Ja teine asi, et kui Peeter kogu aeg on see, kes aitab, aga Mari tegelikult väga tahab, meil oli siin õpilane Mari, kes on tegelikult väga IT-huviline, et tema ta motiveerub, et kui keegi küsi tema käest, tal ei ole võimalik ennast näidata sellest küljest, et talle see väga meeldib. Et siis see pikas perspektiivis võib-olla jääb üks hea IT-spetsialist koolitamata, sest et tal ei ole võimalust seda kooli ajal teha. Kas teised saalis olijad on näinud sellist situatsiooni, kui mõni õpetaja kutsub pidevalt mõnda noormest appi? Kes tahab võib käega näitka märku anda? Ja, et mina ise olen ka seda õpetajana kogemata teinud. Ma üritan seda rohkem mitte teha. Nii, mis te veel sellest juhtumist mõtlesite? Järgmine punkt või? Et lahendused. Uh-huh. Mõtlesime selle peale, et kuna IT-spetsialisti palkamine on kallis, väidetavalt selle juhtumi põhjal, siis pigem koolitada välja personalist keegi, kes on juba nagu omaduste poolest huviline ja kes oleks siis, kes tahaks töötada selle IT-spetsialistina juba, kes juba töötab koolis. Mm-hmm. Aga kui me juhtumisi koolis ei saa seda IT-spetsialisti tööle võtta, et jätame kõik kooli rahastamise mured kõrvale, aga kõik on neist kuulnud, et mis siis võiks teha? Okei, kui ei saa, siis tuua tunniplaani sisse IT-tund, kus Mari saaks võimaluse.
näidata, et tema on IT huviline, et tal tuleb see hästi välja ja siis, et Peetri õpingud ei saaks väga, noh, kuidas siis öelda, kannatada, et siis Mari saab ka näidata ja õpetaja siis kutsub Mari ka vahest. Ja võib-olla leiab veel kedagi. Võib-olla leiab veel kedagi. Jaa. Mis te arvate, on seal klassis tõenäoliselt mõni õpilane veel, kes oskab? Absoluutselt. Mm-hmm. Tänapäeval absoluutselt. Mm-hmm. Et siis ongi nagu see lugu, et meil tuleb need õpetajatene tihti üles leida just see, et kui ma mõtlen, et see inimene võiks mul appi tulla, siis et ta ei tuleks igakord appi, et kes veel võiks tulla appi. Et ega me ka tuleme konverentsile, siis hakkame mõtlema, kes kaasa tulevad. Et praegused noored on siis meil need, kes kogu aeg kaasas käivad. Et seda on ka elu kooli saanud selle koha pealt. Jah, et see on väga hea kogemus, et noortele ka ju kohe. Ja, võib-olla leiavad keeluaegse kutsumuse sellest. No võt, eks ole. Ja tegelikult on häid praktikad veel selle koha pealt, et kuidas siis saaks teha. Et Pelgule gümnaasium aastat tagasi hakkas rakendama sellist asja, et alates 5-12 klass oli meil klassi peale 3 õpilast, kes siis minu poolt said välja koolitatud ja nemad siis käisidki, otses mõttes nad oskasid projektorit ühendada, oskasid viguleid, oskasid mulle helistada, kui midagi oli, seda moodi. Ja siis ei viitsinud ise tegeleda nende lastega ja siis vajus ära, eks ole. Ja siis on teine tehnika on siis see, et ära ole ise koolis. Ja siis peab keegi teine selle asja lahendama. Ja siis kui ma koolis ei ole, Kersti teab, mis siis vahepeal toimub, aga siis kuidagi keegi õpetajatest astub esile ja siis aitab ära näiteks lahendada. Ja näiteks eile ma olin siin konverentsil, et teate, mis meil toimus koolis. TV3 tegi suure värase intervju meie koolis, kuidas digivahendid kasutatakse inimestega, kes ei ole kunagi minule silma jäänud, et nad õudselt palju kasutaks. Et see oli nagu fantastiline, ma ise vaatasin nii põnevusega eile seda, et asjad, kes taab, siis saab vaadata järgi ka veel. Aga kuidas on näiteks Ingrid Maadvere ja Gustav Adolfi gümnaasium seda lahendanud? Olete sellest kursis? Et teda vist on ise kuskil teises töötoas, aga minu mõelest neil on 3 gümnaasiumõpilast võetud, kes on kohe palgale võetud, kes teevadki IT-juhtimiskoolis ja kool areneb seda moodi, kuidas õpilased soovid. Ja õpilased arenevad palju kiiremini, kui võib-olla traditsioonile IT-juht seda teeks. Et siuke põnev asi. Ja näiteks need koolid, mis teevad praktilisi uurimustöid, oleks täiesti võimalik mõnel õpilasel mingi praktiline ettevõtmine võtta, et ta teebki ühe aasta, käib, abistab, kaardistab mingeid probleeme. Ja võiks selles suhtes saab tasu sellest, et ta saab näiteks oma uurimustööprojektina tehtud. Nii, aga mis meil õpilased arvavad sellest mõttes siin praegu? Et meil on ekspert õpilased ka siin, osadel mikrofoni. Ma võtaks ühe mikrofoni siia poole. Ja see mikrofon siin on käed. Räägi meile, mis sina arvad sellest mõttest ja sellest loost üldse? No ma ise olen, põhimõtteliselt ma olen seda lugu mõnes mõttes lausa elanud. Et tegelikult ma olin ka selles samas projektis siis, mis oli, et valiti klassist 2-3 õpilast, kes oskaksid paremini IT-asju nagu projekti, või mitte projekti, vaid projektori kasutada igas sellised asju. Et no, see on väga, väga reaalne juhtum. Et aga sulle meeldis? Sulle meeldis, et sulle siuke vastutus anti selle hetkel? Või oli see suga keeruline? Põhimõtteliselt meeldis küll, kuna ma olin ennegi nende asjadega kokku sattunud, ma olin tuttav projektorite, arvutite asjadega, ehk siis mul ei ole mingi probleemi tegeleda sellega. Aga mis arvad, kuidas me võiks sinu klassist veel mõne õpilase üles leida, kes ka oskaks aidata? Me siin panime paika, et kindlasti on klassis mõni õpilane veel, kes võiks osata. Kui IT-tunnis, ehk siis meil Pelgule gümnaasiumis on ka nii pragmaatilisin suunal vähemalt, on veebimeedia ja siis IT-tund. Ehk siis nendest tundidest tulevad välja sellised nii-öelda paremad õpilased ja need õpilased saaks valida nendesse projektidesse, kus ongi õpilased, kes oskavad rohkem IT-ga aidata näiteks õpetajaid. Mm-hmm. Aga kuna meil oli siin just see mure, et ka siites on patsiga poisid, no sul on pats olemas, eks ole, ja ma näen, et me oleme su ära rikkunud selles mõttes, et äri IT-kolledž ootab ees ja kõik need tulevikud, ma arvan, millegi pärast. Kuidas ma selle Marid üles leiaks, sest tahaks nagu tõrukud ka, et tegutsevad. Nii, kas tahate näidet juhtumist? Jah, ikka, absoluutselt. Et ma alustan sissejuhatuseks sellest, et ma parasjagu korraldan üritust DigiGirls, mis on suunatud IT
IT-maailma tutvustamisele just tütarlastele, sest et minule tundub, et pigem jõuavad poisid paremini IT juurde kui tüdrukud. Nii, ja seda üritust tutvustades käisin läbi koole, kus kohtusin ühe direktoriga, see oli meesdirektor, kes oli ainus inimene tollel päeval, kes ütles mulle, et digikoolisi korraldamine on poiste diskrimineerimine. Nii, et näiteks üks näide ongi digikoolisil tulla osaleda. Et, just, ja sellepärast me ka pöördume koolide poole, et noored, kes on huvitatud, just tüdrukud, kes ei, no, kas ei julge seda välja öelda või see ei ole nii pop või noorte parem, ma ei oskagi rohkem öelda, et need tüdrukud, kes tegelikult tunnevad, et neid see asi huvitab, et kutsuda nemad osalema üritustele ja just need ka, kes ei julge seda välja öelda. Aga kui nad tulevad sinna üritusele ja saavad kamba vaimus ka teisi tüdrukuid näha, kes ka on väga huvilised, siis ma arvan, see on üks võimalus, et tüdrukud IT-sse saada. Et noh, me populariseerida seda ürituste näol, et kus nad saavad käed külge. Ja tead vaatajad ja saalis vaatajad, siis googeldage DigiGirls. Jah, digigirls.ee peaks olema. Ja, ma võin öelda inimesena, kes IT-kolledžis õpib, et seal on tegelikult seda hästi näha, et kuigi sisse astuvad poisid ja tüdrukud suhteliselt sarnase suhtega, siis need tüdrukud kipuvad ära kaduma sellepärast, et kui sa IT-d hääd õppima, siis eeldatakse, et sul on ikkagi selline kogemus olemas, et sa oled mingid asju teinud. Ja kui sa tuledki keskkoolist läbi niimoodi, et alati klassiruumis poisid teevad midagi, eeldatakse, et nemad teevad, siis kui sa isegi lõpuks lähed IT-d õppima, siis sa kipud avastama, et et tegelikult on nii palju asju, mida kõik poisid on millegi pärast teinud, aga tüdrukutel ei ole sellist võimalust olnud. Ja siis nad kipuvad selle kahjuks esimesel kursusel juba päris ruttu ära kaduma. Siin ilmselt on raske sisse saada ka muidugi, et tegelikult seal kuigi mõtleks, et seal eelteadmised pole vaja, siis tegelikult ikka natuke ikka on küll juba vaja. Et see ongi see koht, kus tuleb aru saada, et sa ei saa minna nii väga puhta lehena, vaid sa pead natuke ise juba teadma ka midagi. Et see on see koht, kus eksitakse tihti minu mõnest. Aha, Margus Pedast Tartu Ülikooli uuringus tegelikult tuli välja, et tüdrukutel on IT-kolledžisse kergem sisse saada ja juba sellepärast, et nende muud õpitulemused on kõrgemad. Ja IT-kolledž võtab keskmise hinde. No ma ütlen enda kogemusest, ma olen üritanud 2 aastat sisse saada ja ma ei saa, sest mul ei ole matjaeksamit. Noored, tehke matjaeksam, palun. Päriselt, tehke matjaeksam. Noh, teil on kohustuslik see juba, minul ei olnud ja niimoodi kahetsen. Ja see IT-kolledž on keskmine hinne pluss matemaatika eksami tulemus, mis võib täis konkurssi. Selle aastal võtavad ka eesti keele eksami juurde. Nii et uudisimu päeval on sellest väga rääkisid, ma seal väga küsisin ja huvitusin, sest et ma tahan väga sisse saada sinna, aga ei ole saanud veel. Mis sest, et mul on magistrikraad juba, nii et noh, ikka ei saa. Nii, et IT-kolledži värba, et seal on inimene, kes korraldab digiöölsi, kuidas te ei võta teda sisse, nii? Mõelge selle peale. Et võibolla see matemaatika alati ei olegi see, et ma IT-maailmas tegelikult teha väga palju head tööd. Pelgul gümnaasius me kevadeti korraldame hästi palju siuksi konsoolimängude võistlusi. Meil on olnud kitarrimängud, meil on olnud igasugused bowlingu visked ja seal on meil tüdrukud üsna palju osalenud. Et selles mõttes mängude teemal mina näen, et naisi ikka päris palju on. Ja ütleme ausalt, päris tihti ikkagi tüdrukud võidavad, nii et tuleb teha 2 kategooriat, et poisid ka midagi saaks. Ja kui Robert, kes meil seal järgmise juhtumi juures välja tuleb, tema korraldas võrgupidu, siis võrgu peal, kui oli League of Legends võistlus, siis osalejaid oli üks tüdruk, kes siis võitis. Nii et täiesti toimib. Nii, aga täna me siis esimese juhtumi arutlejad. Ja kutsume lavale siis kõik teise juhtumi arutlejad. Et palun teid siis siia, et te siis saaksite mõnusalt rääkida asjast. Nii, teine juhtum on siin samas seina ääres ja teine juhtum võiks seinale ka tulla. Nii, kohe. Ehk siis kõik, kellel on maal vanaema, saavad selle juhtumiga samastuda. Ehk siis juhtumis on meil Elsa, kes elab sellises piirkonnas, kus noori palju pole. Pole enam kooli, pole enam postkontorit ja see pangabuss ka väga tihti ei jõua. Ja eeldus on, et kõik asjad peaksid ID-kaardiga käima, pension tuleb ka pangakontole ja siis mis see Elsa seal maal olles teeb. Et mis te siin alustuseks alla joonisite selles juhtumis, et mis need probleemid siin Elsa loos on? No meie leidsime siis sellise probleemi, et Elsa lihtsalt elab maal, see ongi kõige suurem probleem. Nii, aga eeldame, et ta ikka tahab maal elama jääda, et lahendus ei ole linna kolimine. Me ei kolinud linna, et meie üks
kõige suurem lahendus oleks see, et ta kolitakse sotsiaalpinnale. Nii, kui aga nagu seda võimalus ka ei oleks, siis hakkaks mõtlema, kuidas kogu seda tehnikat ja süsteemi tuua siis Elsa juurde. Uh-huh. Et näiteks siis oma valitsus siis tooks nagu siis arvuti talle, teeks sellise hea püsiühenduse see arvuti vahele, paneks kõiksugused need ikoonid ja asjad, kõik, mis tal vaja on, paneks töölauale ja koos isegi üksikasjaliku sellise juhendiga. Ja kui juhtupidi ikkagi on probleem Elsal, et ta ei oska kasutada asju, siis on olemas ka see kaugtöölaua see lahendus, et näiteks regulaarselt siis IT-tugi siis tema arvuti siis ühtes toimetab, või kui on tal väga vaja, siis jälle läbi kaugtöö toimetaks. Mm-hmm. Olemas? Nii. Kes Elsale selle tehnika siis muretseb, mis te mõtlesite selle kohta? Tavaliselt sellised asju võiks muidugi muretseda kohalik oma valitsus. Mm-hmm. Et siis omavalitsus esindajad, siis teate, et ühiskonna ootus meie poolt täna on siis teile, et need vana inimesed ei jätta siis üks üksindusse, mm-hmm. et nendega tuleb tegeleda, et nad peavad saada siis kuskil võimaluse. Jah, sest nendel on ju ka kõige tähtsam, et need inimesed ka nende kohalikus omavalitsus nagu seal piirkonnas ikkagi elaksid ja oleks sisse kirjutatud. Sellest sõltub ju omavalitsus sisse tulek. Mm-hmm. Soomes on üks äge lahendus olnud, kuidas vanureid ühiskonnas hoida. Neil on selline sotsiaalmajutusprojekt, kus on põhimõtteliselt noored, kes tahavad iseseisvat elu alustada, kellel ei ole väga suuri finantsilisi võimalusi, siis neil on antud võimalus kandideerida elama vanadekodusse. Ehk siis põhimõtteliselt vanadekodus on niimoodi 2/3 kohta on reaalselt vanuritele ja siis lubatakse 1/3 jagu enam vähem sinna noortel tudengitel, kes käivad ülikoolis, kolida sinna elama, noh põhimõtteliselt elavad just kui nagu ühikas ja siis maksavad madalamat siis üüri ja siis vastutasuks aitavad vanureid näiteks igasuguste igapäevaste muredega ja suhtlevad nendega. Aga sellega seoses on ju probleem, et üldiselt kui vanad inimesed on tragid, siis nende jaoks see vanadekodusse kolimine on päris suur katastroof. Jaa, no selle, me ei pea nüüd jah, Elsat selle pärast vanadekodusse panema, aga et selline suhtlusformaadina võiks midagi olla. Aga mis me siis teeme? Eki, tägid teie ka, Pelle. Meil tekkis üks väike küsimus, et äkki peaks pöörduma kuhugi, kust otsiks üles Elsa lapsed. Lapselapsed on olemas, aga lapsi ei tea, kus kohal nad üldse võiks olla. Et pöörduks ja otsiks lapsed ülesse. Mm-hmm. Aga kui neid näiteks ei ole, et ongi ainult lapselapsed jäänud, kes on Austraaliasse kolinud näiteks, kas on teine ajavöönd ka täiesti? Skype ühendus, kui see internet teile sinna saaks, aha, siis see ju aitaks. Nii et, ja teine asi, ega see Austraaliasse lennata polegi väga hull. Võib-olla selle sotsiaalmaja kolimise asemel võiks ka Austraaliasse minna. Ja vanaema kaasa, mitugi. Küttekulud lähevad kõvasti väiksemaks. Aga siis ühesõnaga, et kohalik omavalitsus saaks arvuti, arvuti koolitus äkki. Et meil oli kunagi Ole kaasas programm, mis Eestis kaks vooru jooksid, mis pangad siis aitasid ka teha ja vaata maailma. Et väga, väga tänuväärne, ise olen olnud selle koolitaja, et inimesed, kes tulid, oli tõesti, käisid mitu korda erinevate koolitustel. Saab oli jätku koolitus ka, ja. Aga see oli siiski liiga vähe, sest jäi ära kordamise võimalus, kinnistamine jäi ära. Nad said info, aga nad ei saanud ise seisvalt ja nad ei saanud kinnistada, et tegelikult oleks olnud selline pikem koolitus parem selle koha pealt. Ja, et täna näiteks või tänapäeval siis, kus kohast võiks seda koolitust saada, on raamatukogud. Et raamatukogud korraldavad erinevatel teemadel, näiteks kas või Facebooki kasutamine või mingi lihtsate asjade kasutamine ja annavad ka individuaalselt nõustamist selle koha peale, et võidki minna ja nad õpetavad ja õpetavad mitu korda, aga kui vaja on. Aga kuna meie Elsa on tõenäoliselt kobe, ja. Siis Elsa võib taotleda minna ka natukene tööle. Ja siis töötukassal on Euroopa Liiduga see võimalus, et ka pensionäridele võimaldatakse päris pikk ja korralik arvuti koolitus koos teiste töötutega. Mm-hmm. Nii, jah. Ja meil on su publikus ka. Antaamal on mikrofon meile siia poole. Nii, no.
Meil on mõtted saalis tekkinud, väga lahe. Mulle on natuke üle 10 aasta 81 puudu ja sellepärast ma räägiks nagu oma kogemustest. Et ma käin veel tööl. Tule siia ette, siis näevad ka meid televiisorist inimesed. Käin tööl ja arvutit läheb iga päev vaja, nii et mulle ei tekiks võib-olla neid probleeme, mis Elsal on, aga kui ma tuletan meelde või ka mõtlen oma praegusele elule, siis tuas on inimesi, kellelt ma saan küsida ja kodus on mul poeg. Vahel ta ütleb, et miks sa ei viitsi lugeda. Ma ütlen, et aga sina ju ütled mulle kiiremini. Ja ma arvan, et kui siin oli kirjas, et kohalik omavalitsus pakub õpetusi, siis koolitus nagu on. Aga Elsal on üksinda ikka väga raske kodus seda asja tegema hakata. Nii et võib-olla võiks selle asemel, et talle kõigepealt arvuti kinkida, tekitada kas raamatukogus, või siis seal külaseltsi majas, kus kohas ta saab turvaliselt töötada, et seal võib neid nooremaid inimesi ka olla, et ei pea sellepärast ära kolima, aga leida need õhtud, kus kohas esialgu on turvaliselt ja siis ta teab, et seal on alati ka need inimesed olemas, et kui ta juba koju on arvuti ostnud, võib-olla ta siis ostab ise ka. Mitte et võib-olla ei olegi tal probleemi, sest lisaks on veel interneti ühendus ja nii edasi, aga mina alustaksin turvaliselt selles kohas, kus mul alati nõu on ka, et koolitusest üksi on vähe, kui mind üksi koju jäetakse. Päris mitmed kohalikud omavalitsused võimaldavad ka selle, et neil on päevakeskuse teenus ja päevakeskuses saavad siis erinevate tegevustega nad kokku ja üks päev võiks ju sealt siis olla arvutipäev. Jah, nii et tuge tahan. Ja siis olen nõus isegi arvuti ostmisega. Aitäh teile. Kunagi jälle meie kool sattus juukse Tallinna Ülikooli projekti nagu G ja G, mis oli siis lapselapselt vana emale vanaisale, kus siis õpilased õpetad välja, nad lihtsalt pandi koolis pinkide taha, eks ole arvutis, ja tulid pensionäride ühingust seltsidest siis kohalikud inimesed, kes tahtsid arvutit õppida. Ja siis meil oli 3 kohtumist. Esimene oli meil koolis, teine oli siis selle vana inimese juures või kuskil raamatukogus ja kolmas oli jälle koolis. Et esimene kord seletati üksi baasteadmisi, lapsed näitasid, mida nemad oskasid, naimesed siis küsisid ka lihtsaid asju. Teisel korral siis vaadati see keskkond üle, kus ta on ja vaadati, et kui seal oli mingi interneti mure või arvuti mure, siis lapsed lahendasid selle ära. Ja kolmandas korral siis ma nägin neid uuesti koolis. Ja siis juhtus selline tore asi, et lapsed hakkasid näitama, mis nad tunnis teevad ja siis vanainimesed olid vahepeal kogunud ennast ja uurinud igast asju välja ja küsisid sellise küsimuse, kus lapsed ei osanud enam vastata, sest lapsed sellel Skype'i ei kasutanud, kasutasid MSN-i, tekis digilõhe, vanainimesed teadsid rohkem arvutist kui lapsed, mis oli neile väga valgustav. Ja paar kuud tagasi Pelguline gümnaasiumi õppilised osalesid ühes rahvusvahelises projektis koos Portugali koostööpartneriga, kus see Portugali koostööpartner just tegeliski fokuseerisid väga palju just vanemate inimeste digikaasa haaramisega ja seal tehti näiteks koostööd ka noortekeskustega, kus oli nii arvutid ja asjad juba olemas, kus oli võimalik ka vanuritel osaleda. Ja üks selline projekti raames üritus toimus oli, et korraldati, mängiti Super Mariot. Ja Super Mariot siis elus esimest korda õpetati mängima selliseid 75, 79, 82 vanuses toredaid Portugali vanaisesid vanaemasid, kes enne poolt kunagi ühtegi arvuti mängu puutunud ja läks täitsa hästi. Mõnele noorele tegid isegi pähe. Mõned aastat tagasi, kui oli FLL-il eakate lahendused voor, siis ju päris paljud noored käisid ka kas siis eakate kodus või suhtesid oma vanavanematega ja päris paljud õpetasid ka selle raames neid robotitega mängima ja see ei olnud üldse väga keeruline. Nad täitsa said puldiga juhtimistega hakkama ja et oli täitsa mõnus vaheldus. Et me oleme nüüd hästi palju ise rääkinud, aga meil olid õpilased. Tulge palju minu juurde, et mis me istume seal samas, tulge minu jaua ümber ja ma küsime siis teilt ka, aga äkki sina kommenteerid kõigepealt, et mis sina sest loost üldse arvasid, kas on reaalne või? No mul endal on ka kogemusi, et minu vanaema elab Kamal, aga tema õnneks on samuti tema poeg, ehk siis minu isa aitab teda. Et ütleme nii, et telefoniga helistimine on ka juba NASA teadus tema jaoks. Et ma arvan, et järjepidevus on väga tähtis ja noh, juhend kobedamatele on väga vajalik, aga
eks põhirõhk jääbki ikka nendele lastelastele ja lastele, aga ma arvan, et väga teretulnud oleks siin kohal ka kohaliku omavalitsuse abi. Et on tehtud erinevaid teadusuuringuid ja üks selline huvitav teooria räägib siis sellest, et kui sa saad 35 aastat vanaks, siis kõik tehnoloogia, mis maailmasse tuleb, on sinu jaoks uus. Ja kui sa ei ole veel 35, siis sinu jaoks on see tavapärane. Et meil saalis on nüüd siis õpilased, eks ole. Et mis teie arvate sellest asjast? Äkki võtate sõna. Et kas teie jaoks see tehnoloogia, millest me räägime ja siis e-õppe on e-õppe üldse? Kas on õppe või ta on e-õppe? Kas see tehnoloogia on teile jaoks tavaline või ta on uus? Kas või see 3D printer, mis meil koolis on? No e-õppe on natukene uuem asi meile sellepärast, et siis kui meie kooli tulime, siis veel ei olnud seda, et umbes esimesest või mingi teisest klassist me hakkame kohe arvutitada ka asju tegema. Et meil algas see umbes, või vähemalt minul algas see umbes kuskil 7. Klassist äkki, aga nüüd nagu ma aru saan Pelgulinna gümnaasiumis alustatakse arvuti kasutamise ja lihtsamate programmeerimiskeeltega nagu Scratch umbes juba algklassidest. Ja me alustame osa eelkooliga ja eelkool teeb ka Touch Developi, mis on suhteliselt keeruline programm, saavad hakkama. Nii, aga mõtteid veel vanematest inimestest ja... No ma ei tea, mina arvan, et nagu tehnoloogia nagu isenesest on nagu väga tähtis nagu tänapäeval. Aga ma tahaks ühte asja küll nagu tuletasin rääkida, et ma mäletan 10 aastat tagasi, kui meil oli teiega ka oli tund, meil oli siis täiesti nagu kool oli teistsugune, siis me mäletan, et me tegime ka midagi oli arvutis, tegime joonist midagi paintis midagi. See oli nagu ainus asja, mis ma mäletan ja seal nagu hakkas see nii-öelda see arvuti õppimine, üldse õppe nagu pihta minu jaoks. Kõik patud õpetajatel tuletatakse õpilaste poolt siis meelde. Minul on endal vanema täpselt sama teema olnud, et ostis arvuti endale ja siis tahtis kõik, et kuna mul enda isa ja siis tema õde, ehk siis tema tütar ja poeg on välis, ma hästi tihti, et siis tahtis Skype'is nendega suhelda ja kõik, aga nüüd saab väga hästi hakkama. Tegin kähku kursus ära talle nii-öelda ja väga hästi saab hakkama nüüd. Kooli poolt rääkides, kui mina oleksin kooli, siis ei olnud isegi e-kooli veel. Kõik käis läbi raamatute ja paperi. Et ma hästi mäletan, kui ma olin 4. klassis, tuli e-kool ja siis kõik oli uus ja huvitav. Ja aastate jooksul on tekinud kooliga kõik need projektorid, mida ei olnud vanasti. Et olidki ainult tavaline tahvel. Ja siis nüüd on projektorid ja valged seinad ja igasugu ime vidinaid asju, mida ei olnudki 12 aastat tagasi näiteks. Et tehnoloogia areneb ikka mega kiirusega. Mina arvan, et tehnoloogia aitab siis väga palju kaasa õppetööle ja mugav saab väga palju õppetööd. Aitäh. Aga aitäh siis number 2 meeskonnal. Ja kutsume ette number 3 meeskonna. Nii, kus meil see number 3 on? 3 on siin. Et kes olid siis siin meeskonnas? Palume lavale. Nii, ja kas saaks juhtumi 3 ka seinale? Jah, kohe teen. Nii, ja juhtum 3 on meil siis noor neiu Liina, kes on informaatikat õppinud ja hakkab otsima endale töökohta ja kuidagi väga ei lähe. Liina loeb igalt poolt lehest ja kirjutatakse, et naisi on IT-sse vaja ja naisi võetakse tööle ja otsitakse neid tikutulega taga. Ja siis, kui ta kuskile läheb kandideerima, siis nagu sellist pilti väga ei tundu. Et mõni juht vaatab teda sellise pilguga, et kas te nüüd tulite ikka sekretäriks siis kandideerima. Mis te siis alla joonisite grupp 3, et mis on selles juhtumis kõige suuremad mured? Tähendab, minu arvates siin kõige suurem mure on see, millist tööd Liina otsib. Uh-huh. Et Tallinna Ülikooli informaatika eriala väga hästi lõpetanu ja millegi pärast ta asuda tööle süsteemi administraatorina. Et ma arvan, et siin polegi nii palju probleem tema soos, kui selles, et võib-olla ta ei suuda oma oskusi ja teadmisi selle süsteemi administreerimise koha pealt piisavalt näidata. Ja siin on võib-olla seos selle juhtumiga üks, et poiste puhul eeldatakse, et nad juba kooliajast peale on süsteemi administreerinud, printereid ühendanud,
projektoritega hakkama saanud, tüdrukute puhul seda nii väga ei eeldata. Nii et siit ei tule jah välja seda, et miks ta tahab süsteemiadministraatoriks saada. Me küll leidsime ühe võimaliku põhjuse, nimelt süsteemiadministraatorid tavaliselt on suhteliselt sõltumatud inimesed ja saavad oma tööd teha igal pool. Kuigi nad peavad arvestama ka sellega, et nad peavad oma tööd tegema igal hetkel, kui neid mitu tükki ei ole, eks ole, et öösel kell 3 helistada ja öelda, et nüüd on meil server maas või ühendust ei ole, on nagu suhteliselt tavapärane olukord ja sa pead olema seks võimeline ka väikse lapse kõrvalt ja kui sa parast oled üksinda kodus sellepärast, et mees on komandeeringus ja vanavanemad teises linna osas magavad. Nii et siit jah ei tule just välja, et miks ta tahab süsteemi administraatoriks saada. Ja miks talle sekretäri kohta pakutakse jällegi kui nende stereotüüpidest lähtuda, siis võibolla ta läks tööintervjuule liiga lühikese seeliku ja punaste huultega. Seda juhtub. Nii, aga kas see on nüüd nagu viga, noh, selle koha pealt, et naiste rahvas ei saa ennast võibolla väljendada muidu, kui ta niimoodi riides ei ole? Kas oled ju käinud IT-konverentsil näiteks, kus on 200 meest ja on tütarlapsed, kellel on siuke seelik, kes on korraldajad ja rohulepunased punased huuled, mis on väga okei, kui ta tahab ennast väljendada? Küsimus on just nagu selles sekretäri töös, et tegelikult kui ta läheb IT ettevõttesse, siis seal on tema haridusega väga palju ameteid, mida talle pakkuda, kui ta on tõesti hea inimene. Ta, noh, seal on must miljon arendajast, kuni testi ja analüütiku, disaini, kõige selleni välja. Eks ole, et siit nagu ei tule just seda välja, et miks ta tahab süsteemiadministraatoriks saada ja just see, et kas ta on selleks pädev ja kas tal on selle alast kogemust olemas. No, ma räägin siis juurde. Liina on korraldanud juba oma eluaja jooksul 8 võrgupidu, kus ta korraldas ja tegi just servereid, et tal on see kvalifikatsioon olemas. Kuidas nüüd lugu muutub? Ja nüüd pilt natuke selgemaks ja nagu ma siin rühmas ka ütlesin, mul on olnud naissoos süsteemi administraator koolis, kes oli väga tubli ja see kõigega suurepäraselt hakkama ja kandis ka lühikesi seelikuid ja värvis aegajalt huuli ja kõik oli nagu täitsa okei. Nii et jah, et ma arvan, et see sugu isenesest ei sega. Jällegi üks juhtum, mida me võibolla mõtlesime välja, et võibolla ta läks mingisse suurte võrgu ettevõttesse, kus süsteemi administraatorid on 20, nad on kõik sellised patsiga natuke kasimatud Coca-Cola pudel peos, nagu see selline stereotüüp süsteemi administraatori kohta on. Ja võibolla tõesti üks korralik noor naisterahvas, 21 aastat vana, ei sobi sinna seltskonda. Kristi, tahad kommenteerida? Ütleme, et kui nädalavahetusel IT-ga olla, siis näeb nii naisterahvaste kui meesterahvaste hulgas kõik alates lühikeste seelikutest kuni räbalate teksade ja bändisärkideni ja kõige muu, nii et hetkel korrelatsiooni selle vahel ja õpitulemuste ja koodis olevate pagide vahel ei ole vist välja veel joonistunud. Aga selles võttes õige, et need stereotüübid on meil kuskil kuklas olemas, et kes mäletavad siis, kui me räägime sellest, et mida nagu inimesed kannavad, siis Mark Zuckerberg hiljuti oli lapsepuhkusel kodus ja siis pärast lapsepuhkuselt tööle mineku ta tegi pildi oma garderoobist nagu ja kirja oli peale, et mis ma täna selga panen ja siis seal garderoobis oli järjest 20 halli T-särki ja 20 halli pusa. Ja ta käibki tööl igapäev ühesuguste riietega, et see on IT, et seal võib. Et selles suhtes nagu ka omapärane stereotüüp, et Zuckerbergi filmi, kes on ka kõik näinud, siis ta on lubanud, et nagu mingit pintsakud kunagi selga ei pane, et see on IT, et sellepärast ma teengi seda, et ma ei pea näiteks. No, Steve Jobiga oli täpselt sama lugu, et seda infot ja muid asju ja neid otsuseid peab nii palju elus tegema, et siis vähemalt ma riietusosas ei pea otsuseid tegema, et ma võtan selle, eks ole. Aga te gruppis on veel inimesi, et anname mikrofoni edasi, et mis mõte, et teil tekis? Noh, see esimene mõte oligi tõesti, et ta on nagu ülekvalifitseeritud selle ameti jaoks, aga samas teisest küllest, noh, ma võibolla nii-öelda tööandjana mõtlen, et tegemist on tegelikult huvitava inimesega, et ta on maru hästi õppinud siukest asja, noh, sellise tulemuse saavutanud cum laude ja nüüd tahab tulla süssad minile, et tõenäoliselt on üks kift tüüp, et pigem, noh, vaataksin inimesena teda kui sõltumata absoluutselt sellest soost ja niimoodi. Jah, et tuleb firmasse tööle ja mine ei tea, kuhu areneb, eks ole. Ja, et see on tegelikult selline jätkusuurdik ja mulle meie omavaised suhted nagu sobivad. Ja see ka asi. Ja noh, selle süssadmini, noh, me mõtlesime tõesti ka, et see väikse lapsega kodus olemine ja
ja see nagu ei ole nii ka kuidagi takistav, sest et teinekord ongi lihtsam mingid oma asju nokitseda, laps on haige, kodus saad ikka võtta arvuti ette, et sa ei pea kuskil mingis konkreetses arendustiimis olema, kus on mingi tähtaeg võibolla niimoodi kukil, et sa pead kogu aeg teistega midagi arutama ja tegema, et sa saad neid mingid hooldus või sellist haldustoimingut teha ka kodust ja või ükskõik, kust sa oled. Et noh, see paindlikkus, noh, pigem eeldaks inimeselt paindlikkust ja eeldaks seda, et ta on nagu valmis ka ise paindlikkuseks, noh, tegema mingid toimingud ka sõltumata mingist fikseeritud tööajast. Ja võibolla selline mõtteviisiga firma lihtsalt ei sobigi temale ja ongi hea, et nad koos üle nüüd edasi. Mis meil noored arvavad? Marku võtada tööle ja panna proovile ja siis vaadata, kas ta saab hakkama või ei. Ja kui ei, et siis äkki pakkuda sekretäri kohta või siis tema eriala kohta. Aga noored siit poolt, kas on tänapäeval üllatus, et on noor neiu ja siis on näiteks süsteemi administraator või programmeerija? Et on see teie meelest midagi ebatavalist või ei pane üldse tähelegi? No mina ütlen, et mina küll tähele ei paneks, et minu arust see on väga normaalne, et igas töövaldkonnas on erinevast soost inimesi, sest et noh, tulenevalt ka soost ju näevad, on inimeste vaateväljad erinevad, et võibolla naine pigem kannab rohkem hoolt selle tööprojekti eest ja mehed vaatavad teisest küljest ja ma arvan, et noh, kõik tasuksid seal töövaldkonnas ära, et ma arvan, et võiks täiesti vabalt tööle võtta. Ja võibolla see naine võiks ka ise pakkuda, et noh, ma algus teen projekti ja ma näitan, et ma olen nii hea, et ei suuda minust keelduda. Kui sa näiteks juuksurist tulevikus lähed õppima ja täpselt samamoodi kandideerid, siis sa eeldad, et tehakse otsus sinuga rääkimise põhjal või tehakse, sul lastakse ka proovitöö teha? Esimesel kokkusaamisel. Ja ei peaks üldse, kes, noh, siin oli see välimuse teema, et lühikese eelik ja punased huuled, et esiteks absoluutselt, noh, muidugi välimus loeb, aga loeb ikka see inimese tahe, tema oskused ja tema õppimisvõime, et kõik ei loe üldse, kas sa oled mees või naine või mis eelik sul on või mis värvi huuled sul on. Kui on veel mingid mõtteid? Et ma võin öelda, et need stereotüübid on olemas ja need jäävad ka veel, aga mida rohkem naisi tuleb IT-s, seda kiiremini stereotüübid hakkavad kaduma. Et põhimõtteliselt tulevik tuleb parem, et kui naine läheb sellisele tööintervjuule, siis keegi ei hakka eeldama, et mees saaks paremini hakkama, vaid lihtsalt ongi see, et kõik mõtlevad erinevalt, et võibolla see naine võtab asju teise külje alt, mis on hoopis parem firmale. Sul on see patsmeid, ka täna ei saa üle ja ümber sellest. Kas sa oled kunagi mõelnud, et sa peaksid selle maha lõikama, et siin patsiga poisiks ja kutsuta ja IT-inimeseks? Ma just sain selle. Just sain selle. No nii, aga sellise mõttega, mis siit tuli, et tulevik on siis parem selle võrdsuse ja stereotüüpide koha pealt, siis täname, kolmanda gruppi. Aitäh! Kuidas? Meil on veel inimesed rääkida, aga me plaksutame teile. Aitäh! Ja anname ühe mikrofoni siia poole. Sanad, okei, võidandaks. Juhtumise olen ma ühe süsteemi administraatori ema. Nii. Sellepärast see olukord mind huvitas. Ja ma võin öelda, et tema on oma naiskolleegi, ühte naiskolleegi, väga kiitnud ja öelnud, et ta on palju parem kui need teised poisid. Patsid alga muid ei ole. Ja kui eile oli juttu arengumappidest, siis ma ei tea, miks Liinal ei ole arengumappi, kus tal võiks olla siis ka meessoost süsteemi ja administraatorite hinnanguid ja neid koostööasju. Nii et ma arvan, et Liina võib selleks saada küll, kui ta tahab, aga tehku enda esitlemiseks siis natukene teisi võtteid. Et siis noortele ka, et lihtsalt tulen ja ütlen, et ma nagu oskan või olen ilus, et sellest ei piisa. Tuleb ennast ikka näidata, sest et olgus siis jah, ise ennast peab ka muidugi uskuma. Aga jah, et kui sul endal ei ole seda artifakti kogutud, siis ei, noh, kõik jah, eeldavad liiga palju. Et Kristi, sa oled ka rääkinud tegelikult sellist asja, et noortega, et mida nad üldse kardavad, kui tööle minnakse? Või millised probleeme on noored välja toonud? No Eestis meil
meie tööjõuturg on üldse selles suhtes väga suletud, et esiteks, kui sa tööle kandideerid, sa võtad selle töökuulutuse ette, kus sa kirjas, et sa oskad absoluutselt kõiki maailma asju, kõiki suurepäraselt, siis sulle ei öelda, kui palju selle palka makstakse ja siis, kui sa kandideerid, siis tegelikult ei anta sulle tagasisidet ka, et mida sa siis ei osanud või mida võiks nagu paremini tegelikult teha. Et just see interview hetk, et tegelikult noored ei tea, mida neid küsitakse ja just see oskus, et noh, kui sa tuledki noorena ja kui sa tuled ka näiteks ülikoolist, sul ei ole seda kogemust, et kuidas sa võiksid üldse tõestada, et sa midagi oskad ja seda juba ülikooli ajal, et tänapäeval ikkagist eeldatakse, et kui sa lähed esimesele töövestusele, siis sul on päris palju sellist pagasit juba ette näidata, et olen teinud seda teist ja kolmandat ja siis kui töövestusele minnes avastatakse, et tegelikult mul seda teist ja kolmandat pole tehtud, et siis see küsimus, et mis ma siis nüüd teen. Et Eestis ka sellised mingid proovipäeva ja sellised asju nagu ei ole väga palju, et tahetakse, et kõik tuleksid ja oskaksid juba, et meie IT on võib-olla üks nendest vähestest valdkondadest, kus tegelikult tehakse väga palju selliseid projekte, et tule mingid suvekoolid, asjad, et põhimõtteliselt kohe, kui ma IT-kolledžisse astusin, siis nagu põhimõtteliselt teisest nädalast hakati juba esimese kursus õpilisi värvama, et tule meile suvekooli, tule meile praktikale, et see puudus on selles suhtes väga-väga suur ja vähemalt IT-s on natukene aru saadud, et tuleks mingid selliseid projekte, koolitusi, asju, võistlusi teha, et siis oleks võimalik just seda näidata, et mida sa oskad, et mitte nii, et sa pead minema töövestusele ja siis väga veenvalt rääkima, et ma nüüd oskan kõiki maailma asju. Aha, väga hea, me jõudsime sellise kohta, et ega kui kumlaudega lõpetada, siis seda vist ei ole tehtud töö kõrvalt. Kas tänapäevane tudeng peaks minema tööle, et olla tööandjale atraktiivsem? IT-s kindlasti. Nii, mis tähendab tegelikult, et ülikooli peavad muutuma paindlikumaks? Jah, sellepärast, et kui ma vaatan ka enda kursust, mina õpin kaugõppes, meil on neid inimesi, kes ei tööta, praktiliselt ei ole, aga ka päevaõppes, kui sa ikkagist juba teisel aastal tööle ei lähe, siis sa jääd selles suhtes rongist maha, sest et sa pead lihtsalt seda praktilist kogemust saama, sellepärast, et ülikoolis õpetatavad asjad ei saa kunagi eriti nii kiirelt arenevas valdkonnas kui IT olla täpselt selle viimase ajaga kursis, et sealt tulevad ikkagist põhitõed, et praktika selles pead endale ise kuskilt välja otsima. Ehk siis ülikool saab muutuda ise praktilisemaks teha tööandjadega koostööd, ehk siis õpilane saaks selle rea endale CV-sse, et on seda teinud. Kutsekoolid vist teevad ka samamoodi ja me ootame neid reforme nagu väga tugevalt, sest et kui sa käid 3 aastat näiteks ülikoolis ära, siis vähemalt 1 või 1,5 võiks olla tegelikult reaalne töö kuskil. Ja no sinna liigutakse, ka IT-koole siis on kohustuslik praktika kordades suurema mahuga kui sinu reaalne tegelik lõputöö, et ikkagist oluline on see, et sa oled päriselt midagi teinud, see, et sa kirjutad mingi teoreetilise paperi, et see ei näita tegelikult, mida sa oskad. Sellised mõtted siis meil poolt. Kuidas meil üldse noored praegu gümnaasiumi juures tööl käivad? Ei käi. No. Mina käin küll. Nii. Olen juba mitu aastat erinevate aladel töötanud ja olen kõik need tööintervjuud ja kõik olen läbi teinud. Ja minu mõelest on hästi oluline tegelikult, et noored hakkavad varakult tööle ja otsivad endale igasugu võimalusi. Mitte ainult rahateenis, muidugi rahateenimine on ka üks hea plus. Aga ongi, et kogemused saada, et kui sa üks päev lähed nagu kuskile suurde firmasse tööle, siis nad alati tahavad ju kogemustega inimesi. Et nad pigem vaatavadki neid, kellel on mingisugunegi kogemus kui need, kes ei ole elu sees mitte midagi teinud. Et sina oled käinud erinevates noortevahetuses, ma saan aru, ja sa oled käinud ka vabatahtliku tööd tegemist. Et kus sa neid leiad, need asju üldse, et minna? Eelmine suvi ma käisin näiteks Hispaanias, 2 kuud töötasin au pairina. Neid lihtsalt leiab Facebookis, sotsiaalmeediast igasugu neid erinevaid projekte ja töökohti. Olen töötanud ka mängutubades administraatorina, olen lapsehoidja, igasugu põhirõhk on laste kasvatamine ja nii. Mm-hmm. Aga kuidas sa saad aru, et see pakkumine, mis sulle tehakse, on usaldusväärne? Et vaat, sõidad Hispaaniasse, aga teab, mis ees ootab. Mis sa nagu ise mõtlesid, usaldasid seda asja, kuhu sa lähed? Läbi ka programmide, ikka kus on lepingud ja asjad. Ja mitte suvaliselt vaatsid Facebookis midagi? Ei, mitte suvaliselt, ikka läbi programmidega. Mm-hmm. Kodus kõik teavad, eks ole, et läksin. Ma küsiksin Robertit otsa, et ma tean, et Robertit huvitab videotöötlus, et mida sa praegu selleks teeksid, et kui sa näiteks ülikooli plaanid tulevikus astuda või kuskile tööle minna, et kuidas sina oma selle portfoolio või sellise arengumapi loomisega tegeled? Mm,
ma pigem harjutaksin alguses, kuidas rukkudes nagu edasi arened oma videotöötlust ja siis portfooliosse paneks kasvu ja ma nagu YouTube'i nagu siis kanali saad vaadata, mis on nagu, mida ma täpsemalt teen. Jah, et juba keskkooli ajal on võimalik tegelikult oma huvide hobidega tegeleda ja sellist õpimappi või mingit sellist formaati täiesti luua. Jah, et eriti need, kes veel üritusi korraldas, et nagu meil oli võrgupidu, aga meil on koolis ka erinevad moeshowd ja erinevad üritused, kus siis korraldad õpilased lisaks, et nad uurimustööd teevad, käivad ka tegelikult sponsorite läbi rääkimas. Et üldse nagu anda teada, et meil on selline üritus, pluss veel saada siis sinna mingisugune toetus või siis mõningine inimene, kes meil nagu žüriis on, et see on nagu hästi, hästi oluline kogemus. Aga tänapäeva noored kõik kordavad, et meil on ka täitsa ebaõnnestusi olnud, et meil oli üks suur projekt, kus me tahtsimegi, et meie õpilased läheksid intervjueerima erinevaid firmade esindajaid ja juhtus siis niimoodi, et lapsed ei julgend ja firmad ei mäletanud, et nemad pidid kedagi vastu võtma, nii et kahepoolselt nagu kukkus väga hea asi nagu läbi. Et, aga see ei tähenda, et me edasi ei prooviks ja katsetaks selliste asjadega, sest et ebaõnnetsus me ainult õpime, ka kooliga õpime. Nii, aga... Ja, aga... Aitäh praegu, aga jääge sinna, võtame ja. Nüüd järgmise loom. Nii, kolme neli, kus need osalised on, kus teie lauakene oli? Nii, juhtum neli on siin. Nii, ehk siis juhtum neli, meil on üks innovatiivne kool, viib läbi nutipööret, kasutatakse nutiseadmeid ja pealt tundub, et kõik läheb väga ägedalt, aga lapsevanemad ühel hetkel hakkasid veidikene sellele mõttele vastu. Hakkasid uurima, et wifi ja seal on mingi kiirgus, see on tegelikult kahjulik, et äkki võiks koolis üldse wifi täiesti ära keelata ja mõelda selle peale, et äkki need nutiseadmed ei ole üldse tervisele head. Et väga aktuaalne teema, et tegelikult kohe-kohe on siis koolidesse jõudma siis Hitsa ja E-neti vahvad tegelased, kes hakkavadki meidki kõiki siis see kiire interneti ja wifisse igal pole viima. Need projekte tuleb, aga jah, et kas kõik on kaasas? Mis mõtteid tekis? Jah, et tekiski see mõte, et kuna tegemist on ikkagi juba innovaatilise kooliga, et kuidas siis lapsevanemad on nüüd nii äkki ärritunud ja vastu kõigele, et kindlasti selles koolis on juba sellised nutikad, klassid ja tahvlid ja kõik toimib. Et siin on siis viidatud jah nüüd sellele uuringule wifi kiirguse kahjulikkusest, aga eks uuringutesse tuleb ka kindlasti hästi kriitiliselt suhtuda. Ja samas võib ka öelda, et kõik asjad on kahjulikud, et selgroogõverdused ja kaelaprobleemid, kui sa istud arvuti taga ja tegelikult ka toit on juba mürgine ja õhk on saastatud, et päris nüüd nii ei saa tõesti võtta, et vanemad on täiesti vastu. Nii, ja siis teine probleem, et vanemad arvavad, et lapsed ainult mängivad nende nutitelefonidega, et nad võtavad tunnis ka välja ja on Facebookis seal. Et sellised kaks vastuolu leidsime, et vastuolu siis innovaatilise kooli ja lapsevanemate vahel ja kuidas siis lahendada kodutööde tegemine nendega, kellel kodu ei luba. Et ikkagi ma saan aru, et kool on selle eesmärgi võtnud, et nad hakkavad seda wifi'd kasutama. Ja mis nüüd võib olla, kool nüüd võiks valesti teha, aga ma arvan, et ei tehta. Aga võib-olla, et hakatakse lapsevanemaid survestama, et võt, meie kooli eripära on see, meie teeme nii ja kõik peavad sellega kaasa tulema. Siis võib-olla hinnetega, märkustega karistatakse õpilasi, võib juhtuda, mõni õpetaja võib-olla teeb seda veel. Võib-olla seal sarkastiliselt mõni märkus tehakse lapsele. Et sinul veel ei olegi, jah? Ja võib tõesti juhtuda nii, et lapsevanemad koonduvad digipöörde vastu, et võib-olla tavad olekogu kokku ja arutavad. Ja võib-olla isegi mõni vanem tuleb direktori juurde, ütleb, et me vahetame siis kooli, et viime oma lapse teie koolist ära, et ka nii võivad ähvardada. Aga need on siis nagu äärmused. Mis siis aitaks seda probleemi lahendada? Et leidsime, et kindlasti tuleb siis vanematega veel tööd teha. Selgitus, koolitus, lausa seminar vanematele, et praktilised tegevused vanematele, et vanemad ka võtavad oma nutiseadmed sinna seminari kaasa,
ja vaatavad, et mis sellega kõik teha saab, et ta ikkagi tõesti toetab seda õppetööd. Ja ja siis kindlasti selle wifi kiirgusest ka ikkagi rääkida, lahti võibolla see pikemalt. Et seda ei saa ka päris eitada, et see, seda ei ole. Et mis see siis ikkagi täpselt endast kujutab ja loomulikult kõike tuleb teha ju mõõdukalt, et mitte ühegi asjaga üle pingutada. Ja siin oli veel küsimus, et kas sarnaseid olukordi on veel ette tulnud, et on tulnud sellist olukorda ette, et ütleme nii, et koolis palutakse siis tahvel arvutist lugeda ingliskeelset lektüüri ja lapsevanemad on nagu selle vastu, et laps peab siis nii kaua seal tahvel arvuti taga olema, et see hakkab silmadele ja see on üsna siuke pikk protsess, sest laps peab ka neid sõnu seal tõlkima vahepeal ja uurima, et mitu tundi siis päevasta loeb seda ingliskeelset lektüüri. Et te tõid minu mõtted, et ma annan veel oma partnerile ka üle. Ma usun, et see, mis me rääkisime, on nüüd räägitud, et mida küll ei tulnud siis pähe, on see uurimistöö. Et õpilased võiksid ju siis teha ka uurimistöö, mis seal tunnis tegelikult toimub, mis laadi ülesanded on, mida see kodus aitaks, et sealt poolt ka, et ei pea ainult õpetajad kogu koormat enda peale võtma selgitustöödeks ja praktiliseks õppeks. Aga küsikski õpilastelt, et kui palju teie mõtlete selle arvuti kasutamise wifi ja tervise mõjude peale, et alustame sealt poolt ja siis tuleme siia üle? Mitte palju. Mitte palju, aga kodus vanemad? No, ma ei tea. Olete rääkinud üldse sellel teemal? Oleme. Nii, mis nad räägivad sulle? No, et ära ole nii kaua seal arvutis. See on nii, silmadel hakkab, sul on ju prillid, siis ma olen nagu ema, ole rahulik, kõik on korras. Teed silmaoperatsiooni nagu mina varsti ja siis ei ole prille enam, siis saa öelda. Nii, aga siit poolt, kuidas teil on? No, kodus pole küll sellest rääkinud, kuna isaga tegeleb IT-ga, siis kasutan need asju nii-öelda nii palju kui kasutan. Aga selle wifi jutu peale, et räägid, noh, kui see on näiteks, on uuring, et wifi kiirgus on siis kahjulik, aga kui inimene elab kortermajas, siis kortermajas on päris kindlasti teine korter, kus on wifi, mis levib sinu koju samamoodi. Tänaval kõndides, näiteks kõnnid Elioni majast mööda, seal on 10 võrku või kui mitte rohkem. Et seda wifi kiirgust on nii kui nii kõikjal, et see kui koolis on, näiteks koolis keegi teeb hotspoti, see on ka juba wifi võrk, et niimoodi ei saa öelda, et koolis ei tohiks olla, sellepärast, et see on nii kahjulik, see on kõikjal olemas juba põhimõtteliselt. Wifi on hea, sest et wifi on tõesti igal pool ja koolis, kodus, tänavatel kõndides, bussi peatustes, no juba igal pool. Et no, ma ei, võib-olla see mingil, noh, kõik on kahjulik, elus on kõik kahjulik. Enam ei ole vist mitte midagi, mis on kasulik. Nii et ma ei, nagu ei näe absoluutse probleemi, milleks wifi te võiks koolis olla. Elamine üldse kahjulik, lõpeb surmaga. Magamine pidi kõige kahjulik olema, teaduslikult tõestatud. Mina küll mõtlen oma tervise peale, et kui mina olen arvutis tükka aega, siis minul veab, mina elan 7. korrusel ja mina vaatan kaugusesse näiteks 10 minutit. Et vaatan kaugele, lähedale, mina olen silma arsti juures käinud, mul on kõik korras ja tema ütles, et nii ongi hea silma lõdvestada ja harjutada. Aga et mis ma oskan öelda nende nutitelefonide ja kõige kasutamise peale, et mina soovitaksin, et pigem õpetada tunnis seda, et kuidas seda targalt kasutada. Et meil näiteks on selline aine nagu kunstiajalugu ja teeme esitlusi ja meil lausa on kohustus teha internetis mingi mäng oma kaasõpilastele, kus nad siis saavad oma nutitelefoni kasutada näiteks Kahoot. Ja minu arust see on väga kasulik, et õpetada neid targasti seda kasutama ja seda infot leidma. Sest et noh, päheõppimine, teatud asjad peavad tõesti peas olema, aga tähtsam on ikka see, et sa oskad selle info üles leida õigest kohast. Näiteks meil ka õpetaja Kristi õpetas meile uurimuste alustas, et tuleb kontrollida allika õigsust ja et kus see pärit on. Et noh, Wikipedias võin mina ka kirjutada, et Eesti on ümmargune ja asub Ameerika kontinentil. Tervise peal on siis see, et
kui ma olen telefonis näiteks kodus, siis ema ja isa aitavad alati, et ajate mina arvutis, et sa pigem säästad oma silmi sellega, et sa vaatad suuremas kohas seda. Midagi muud pole öelda. Aga on teil endal mingi piir ees, et kui kaua sa arvuti taga istud või et teed, kuidas ergonoomika reeglitamist, et iga 45 minuti tagant tuleks vähemalt teha vist paus? Kuidas sellega on? Aga kuidas sul endal on? Mina olen üli halb näide selle koha pealt, et kui mina ikkagi unustan ennast, mul arvuti mängu mängin, ma istugi 6 tundi ja mängin ses suhtes, aga eks ma siis teine päev üritan uues natukene rohkem rohelust vaadata. Aga see on huvitav, et ingliskeele õpikutes on see tehnoloogia teema päris tihti sees ja ma uurin õpilast, et väga sageli, et mida siis neil kodus üldse selle kohta arvatakse. Ja see on uurutulult huvitav, et sellised põhikooli õpilased, gümnaasiumi õpilased, nemad kõik ütlevad, et noh, täitsa okei, et nagu tegelikult see väga palju kahju ei tee. Ja siis kui ma küsin neilt, et aga kas väikestel lastel, nagu algklassi õpilased, kas neil võiks olla mingi piir ees, siis suurem enam vastab, et jaa, ikka noh, liiga palju ei tohiks, eks ju. Et kuidagi inimesed on ka enda kasutamise kohta nagu on täitsa okei, aga kui nad mõtlevad, et väike 7-aastane seal näiteks 6 tundi järjest istub, siis saadud mingi, et ei, see võib-olla ei ole kõige parem lahendus. Et siin ei ole sageli inimesed enda jaoks ka nagu selgeks mõelnud, et mis see nagu kogus võiks olla. Aga mul tekis veel üks küsimus, ma küsiks õpilaste käest, et osad koolid on nagu teinud sellise reegli, et vahetundides nad ei tohi nutitelefone kasutada, et siis peavad silmad puhkama. Et ma olen kuulnud, et klassides on ka lausa siuksed telefonide taskud, et need telefonid pannakse sinna taskutesse, võetakse ainult siis välja, kui õppetegevuses neid vaja on. Et mida te arvate sellest reeglist? Päris karm on. No midagi väga ei oska öelda, meie koolis seda süsteemi vähemalt gümnaasiumis ei ole. Aga no mõnes mõttes on jah, see silmade säästmine hea. Aga vahepeal tuli mulle see meelde, et rääksid sellest tahvelarvuti kasutamisest näiteks ingliskeele lugemises, et on selline asja olemas nagu näiteks e-paber, ehk siis mis on niimoodi, et ta vahetab nii-öelda musta ja valge piksli vahel, nagu need Kindle e-lugerid. Ja need tegelikult otseselt rikku silmi, kuna see on põhimõtteliselt paber nii kaua, kuni sul mingi tagavalgust ei ole. See on sama, mis paperi lukemine. Mina anna jahedasi mikrofona, mina lisaksin sellist asja, et on samamoodi jälle uks uuring tehtud ja kõik inimesed, kes loevad raamatud, saavad ühel hetkel brillid. Et väga kahjulikult mõjab. Aga mõjub ühel teisele asja veel, intelligentsusele kasvab kogu aeg. Muidugi meie koolis selle vahetunnis nutitelefonis olemise probleemi lahendab ära see, et 30 sekundit enne kui tund lõpeb, läheb wifi võrk maha, sest et kõik teevad Facebooki lahti. Ja siis on selles suhtes hooleta, et kui sul endal 3G-d ei ole, siis sa ei saagi vahetunnis surfata, sellepärast et võrk on ülekoormatud. Nii, aga räägi. Ma ütleks, väikesed lapsed, algklassid, no need istuvad küll, päris naljakas on vahepeal vaadata, kui kõnnid koridoris, istuvad kõik seina ääres, on kas tahvelarvutites või telefonides ja no, mängivad seal oma vahel mingid neid mänge. Kasutavad ikka päris kõvasti ja ei ütleks, et nagu väga palju pausi peavad seal vahetunnide ajal, just siis saab mängida enda neid mänge. Et palun. Tekis veel üks mõte, mis on seotud töötervishoiuga pärast kooli täiskasvanute puhul. Et meil uuendati ka neid eeskirju ja seal on kirjas nii nagu sealt poolt kuulda oli, et mitme minuti tagant ja missuguseid harjutusi teha. Et see jääb töötaja enda vastutusele. Ja kui ma küsisin, et aga kuidas võiks asutus või tööandja toetada seda, et seda tehtaks, et ei satu 6 tundi hoogu ja ei tee järjest või et hommikul tuled ja miski asja on vaja ära teha ja siis oled kella 5 või 6 arvutis. Ja ega lahendusi tegelikult ei tulnud, me küll oma toas tekitasime selle, et me panime arvuti teada andma, et nüüd algab võimlemine. Ükskõik, kas siis silmadele või kehale, aga seda me suutsime nädal aega teha, sest siis tulid teised nagu oma asjadega vahele. Me küll arvasime, et möödujad näevad läbi klaasi ka, mis me teeme ja hakkavad tegema, aga siia ma nüüd ei tee praegu meie ja ei tee veel teised ka. No jah, et tegelikult et see surm läbi tehnoloogia väärkasutuse saabub aeglaselt, nagu ka suitsetamisel. Eks see ergonoomika kohta ongi see, et tegelikult ka koolitunnis, et õpilased, kui palju teile on õpetatud, kuidas õigesti arvuti taga istuda ja mis nurga all sa ekraani peaks vaatama ja
seda, et ma tean, et töötervishoiu jaoks on tehtud igasugused töövõimlemise videod juba, et kuidas sa pead oma siin õlgu sirutama ja kõike muid asju tegema, et oskate, teate, olete kunagi teinud? Arvuti klassides on küll minu mõelest sildid olemas, et kuidas peab istuma ja väiksed reeglid, et tee vahepeal väike paus ja kui tahad tõuse püsti ja virguta ennast ja siis istu tagasi arvutisse ja teed edasi. Meil on sügisel, kui kool algab, siis me teeme siukest harjutust, et tule näita mulle 105, kuidas arvutiga istuda ei või. Ja siis lõpus leiame selle ühe õige viisi. Aga see on põles mõttes hästi põnev teema, et kui ma postitasin kooli Facebooki üles selle TV3 loo, siis esimene kommentaar, mis lapsevanemalt tuli, oligi et see, et lapsed on niigi palju tehnikas, miks te seda propageerite. No ta oli selles mõttes hästi positiivselt küll, aga mul kihvatas täiesti, nii et te võite lugema minna, mis ma sinna vastasin 10 kilometrit. Aga põhimõtteliselt jah, et me oleme nõus, koolis me teeme hariduslikult tunnis tehnikakasutust ja tegelikult, et see, et pelgulin kasutab, ei tähenda, et me kogu aeg kasutame. See aeg võibolla tunnist on 5-10 minutit, kui meil tõesti on vaja seda kasutada. Nüüd on, mis on vahetund? Vahetund on lapse enda aeg ja vahetundi peaks suutma laps ise nagu sisustada. Ei ole loogiline, et üks korra pida õpetaja kahese õpiga hakkab mingit ringmänge tegema. See ei ole meie ülesanne. See on lapse enda aeg, mida ta peab oskama ise reguleerida, eks ole. Kodus samamoodi, jätke vahel lapsed oma päi, et nemad saaks ise otsustada oma asju. Sest muidu on see olukord, et me kogu aeg lapsevanematena mängime lastele kõik asjad ette ja siis on meil täiskasvanud inimesed, kes ütlevad, aga miks sa mulle ei näita, mis ma pean tööl tegema. Oma loomingut ei ole, seda pole seda kunagi õppinud. Ja võibolla see eriline iroonia siin on ka see, et kui lapsevanemad kurdavad, et miks õpilased nii palju nutitelefone ja tahvleid kasutavad, siis mul alati tekib küsimus, et kust need esimese klassi õpilastele need nutitelefonid ja tahvlid siis tulevad. Et ma olen rohkem kui korra näinud sellist esimese klassi õpilast, kellel on süles, ta toetab tahvel arvutit ja siis käes on tal nutitelefon. Ja siis ma mõtlen, et ta selgelt ise seda ei ostnud, eks ju. Et algklassi koridoris kõndides, siis enamikel algklassi õpilastest on minu telefonist märksa võimsam ja parem telefon. Et noh, ilmselgelt see lapsevanem on mingil hetkel selle otsuse teinud, et talle see tehnika osta, et sellega käib ka mingi vastutus nagu kaasas, et ei saa süüdistada ainult kooli, et ma ostsin oma lapsele iPhone'i ja nüüd ta kasutab seda. Et noh, miks te talle seda ära ei keela? Ja et mina paneks ka siis vanematele südamele, et söögilauas oleks tore, kui te ise ka nagu tegevetaks tehnikaga ja tee lapsi tegele. Kui ta läheb õue, siis ta ei pea kogu aeg istuma õues maas ja kasutada tehnikat. Öösel voodis teki all ei ole hea mõte, et kasutada tehnikat ja seda ta teeb, sest tal on netjusel olemas. Ja siis pole ime, et meil lapsed tulevad hommikul kooli, on väsinud, pahurad. No aga normaalne oleks minna kell 10 äkki magama või kell 9, kui on väga väike laps. Aga siin lõpus on selline tore lugu selles koha pealt, et osad vanemad on tõesti keelanud ja ongi oma kodutehnika vabaks teinud. Väga toredad ökomeko looduslapsed tulevad seal kindlasti, kes lähevad peale kooli kuskile mängukeskusesse ja veedavad seal tunde, valetades, et nad tegelikult on sõbra juures, sest nad peavad selle tehnikalaksu kuskilt kätte saama. Aga PISA uuring näitab ka seda, et perekonnad ja lapsed, kes siis ei puutu tehnikaga kokku, saavad Eesti keskmiselt 30 punkti madalamad tulemused. Vaat siuke, ma tegin ka nagu seda natuke analüüsi selle kaapelt ja tuli siuke huvitav asi välja. Ehk siis, kas lapsevanem tehnika keelamisega ja tehnika kasutuse viivitamisega kuni 14 aastaseni näiteks oli luba, võib teha oma lapse haridusele ja sotsiaalsele elule kahju? Äkki noored mõtlevad selle kohta midagi? Et näiteks me võin näiteks tuua, et kui on erinevat sorti kool, ehk siis näiteks Waldorf koolides tihti keelatakse koolis nutiseadete kasutamis ära, et seal oli lihtsalt see, et sa lähed klassi ja siis paned ära ja siis vahetunniks saad näiteks tagasi, vaid seal on niimoodi, et sa lähed hommikul kooli. Ja hetkel ma räägin siis Keila Lätte erakoolist. Nii vabandame, järge solvuge, et see on vaade. Nii. Et seal on siis selline süsteem, et kus sa tuled kooli ja sa annadki oma telefoni terveks koolipäevaks ära, niimoodi sa annad enda klassivaataja kätte, et noh, seal on, see on põhikool ja seal on põhimõtteliselt nii, et klassivaataja annab enamust tunnid, ehk siis klassivaataja kätte annad ja saadki alles pärast koolipäeva, saad selle telefoni tagasi ja tõesti mitte mingi kontakti, mõnes mõttes jah, mitte mingi kontakti ei ole välismaailmaga. Sa ei kiida seda heaks, eks ole, ma saan aru, või kiidad? Ma,
No otseselt ei kiida seda heaks, jällegi see aitab mõnes mõttes keskenduda, kui sul ei ole taskus mingit asja, kui sa saad palju, midagi palju lõbusamat peale õppimise teha, et see on niukene nii ja naa asi, et seal on üldiselt koolis ka selline, et minu arust neil koolis pole, mis neil ei ole isegi wifi't. Et kui seda... sulevikus lähed tööle, siis tööandja ütleb, et nüüd on mobiil siia, arvuti on sul ainult meie asutuse võrgus, ma võin, et isegi politseis, mis pole sellist olukorda. Ja, seda täiskeeldu on üritatud ka välismaal päris palju rakendada, osades USA koolides, osades Suurbritannia koolides. Ja mis tekkis oli see, et USA koolide näitel tekkisid kooli territooriumi kõrvale sellised mikrobussid, kus oli siis võimalik maksta raha, et sa hommikul läksid kooli, sa panid oma telefoni hoidu ja sa said sellise ala garderoobi stiilis nagu numbri, sa maksid mingi dollari paar päeva ja siis said vahetunnis seal käia, võtta oma telefoni kasutada ja siis saitsid nagu tagasi, sest koolimaja sisse ei tohtinud tuua. Ja siis me noh, selles suhtes, et igale lahendusele on võimalik probleem tekitada nagu selle mõttekäiguga, et selle asemel, et nagu mõistlikult õpetada kasutama, siis keelame ära, et noh, kas see on just nagu see filosoofia, et millega me tahame koolis lapsi õpetada, et see on selline iga enda arutada. Ning, kas neljas grupp tahab veel midagi lisada? Olete rahul? Oleme rahul. Nii, aga meie oleme ka rahul nendega. Aitäh! Et kutsume siia siis viienda. Kus on viienda gruppi? Viiendad on laua peal. Ja viies grupp on siis Eestis päris selline tavaline. Meil on Vadim, kes õpib Eesti õppekeelega koolis, kuhu ta vanemad on ta pannud, sest et see on väga-väga oluline Eestis hakkama saamiseks eesti keelt osata. Ja Vadim, eesti keele õpetaja, kipub temaga pragama, et kui sa ei oska õigesti eesti keeles kirjutada, siis sa ei saa mitte kunagi mingile asjalikule töökohale. Aga Vadim on meil IT huviline, läheb IT kolledžis õppima ja kõige esimene loeng, mis ta IT kolledžis on inglise keeles, kus alustatakse sellega, et kõik kood kirjutatakse ainult inglise keeles. Et mis te siin alla joonisite, et mis on need olulised probleemid siin juhtumis teie jaoks? No meie joonisime alla selle, et üks eesti keele õpetaja ei tohi niimoodi öelda, et kui poiss riigikeelt ära ei õppi, siis ta heale tööle kunagi ei saa. Et ei tohi niimoodi kellegi võimalusi ära nullida. Ja teine koht, kui me tõmbasime joone alla, oli see hirmu tekkimine, et ei tohi tekitada sellist lootusetuse ja depressiooni tunnet, millest tingituna siis inimese enesehinnang langeb ja tema võimalused tulevikuks võivad langeda. No, lõppkokkuvõttes võib see asi minna hullemaks sellega, et inimene üldse sulgub endasse, ei julge ennast väljendada eesti, vene ega inglise keeles ja arvab, et ta ei tule mitte millegagi toime. Nii et siia me panime siis selle, et depressiooni tekkimine, lootusetus tunne ja lõpetada tuleks õpetajate poolt igasugune selline maha tegemine, kritiseerimine, halvustamine tuleks toetada ja näide selle kohta on täiesti olemas mul konkreetselt kunagisest Paidest, kui meil oli Slaavi gümnaasium ja Paide gümnaasium, siis ma töötasin ise Paide gümnaasiumis ja meile tuli igal sügisel peale 9. klassi õpilasi Slaavi gümnaasiumist, kes tulid täiesti teisest keelekeskkonnast ja ükski neist ei langenud välja. Kõik nad lõpetasid kenasti ja mõni lausa väga heade tulemustega. Jah, kool on õppimise koht, kuhu ta tuligi õppima. Jah, täpselt. Et tihti valitakse ülikooli eriala ka selle järgi, et mis ma olin tegelikult kolm, aga jube meeldis. Ma tahangi ülikoolis seda õppida, sest ma tahan teada sellest midagi saada. Väga hoopis teine nähemine. Mitte see, et ma olen seal hea, vaid ma ei ole seal hea, ma tahan. Minule inglise keele õpetajana on see teema väga südamelähedane. Sellepärast, et päris tihti ma olen kuulnud seda, et inimesed saavad natukene kurjaks, et miks noored nii palju inglise keelt räägivad, miks nii palju inglise keelt õpitakse. Viimasel ajal on meedias hästi palju kajastust olnud ka selle kohta, et
üks arvamusartikkel oli hästi karmi pealkirjaga, et tapetakse ära eestikeelne kõrgharidus, sellepärast, et ülikoolis on inglisekeelsed loengud näiteks. Et küsiks võib-olla natukene noorte käest, et kuidas see inglisekeelne oskusega on, et kui te lähete ka näiteks ülikooli, et kas teil on oluline, et õpiksite seal eestikeeles või on okei, kui teil on mõned loengud inglisekeeles? Kas te tunnete, et see teeb näiteks teie eestikeelne oskusele üldse kahju? Mina olen kakskeelses perekonnas pärit, ema on eestlane ja isa on inglane, nii et mul suurt vahet ei ole. Mina ise eelistaksin inglise keelt rohkem kui eesti keelt, kui ma olen ülikooli näiteks õppima. Miks? See tundub, sest ma olen tegelikult nagu peaaegu oma terve elu nagu inglise keeles nagu paljud inimestega läbi interneti ja üldse nagu suhelnud ja see tuleb mul nagu palju nagu lihtsamalt välja ka. Mm-hmm. Et loomulikult olene, mis eriala sa lähed õppima, siis mõtles, et kui sa õpid eriala inglis keeles, näiteks nagu IT, et siis sa saadki rohkem tegeleda, sa tegeledki rohkem näiteks ingliskeelsete klientidega, et kes räägivad inglis keeles, et sa eriala sõnad õpid ju selles keeles, mis keeles sa õpid seda kõike. Ehk siis kui sa õpid eesti keeles eriala sõnad ja siis proovid inglisele seletada seda, võib-olla ta ei saa aru. No, sest eesti keeles IT on väga huvitavad sõnadega. Ja, kes on kunagi eestikeelset Windowsit kasutanud, siis teavad, et eesti keeles on IT väga huvitavate sõnadega. Et siis konkurentsivõime nagu tõstmine selle koha pealt, et sina saad minna igale poole tööle, kui see, kes on eesti keeles õppinud, sa ei saa igale poole tööle minna. Ja, eriti veel IT selles mõttes, et ütleme nii, et igaüks ei ütle laptopi kohta rüperaal. Mart õpe võiks olla nagu mõned tunnid eesti keeles ja mõned keele või mõned tunnid inglise keeles, et oleks mõlema keele praktika olemas. Aga nüüd gümnaasiumi põhikool. Siin noored õpetajad, mis räägivad ka tunnis inglise keelt pooleldi, et sõnu tuleb hästi palju. Et ja, kuidas sellega nagu hakkama olete saanud, et on keeruline, et peate ingliskeelset filmi vaatama, millel tõlget näiteks ei ole mitmes tunnis või pigem õpetajad üritavad kasutada eestikeelseid materjale. Või oleneb tunnist. Ongi just, et nooremad õpetajad näitab pigem ingliskeelseid filme. Aga nagu sellest saab aru. Nagu kui kõikidest sõnadest ei saa, siis vähemalt saab aru, millest räägib, kui mõnest sõnastki aru saab. No mina ütlen nii, et alguses tuleks üldse, vähemalt põhikooli lõpus tuleks juba teada umbes, mida tahad õppima minna. Et kas on siis gümnaasiumisse või kutsekooli vaja minna õppima. Et sa juba tead, mida sul on vaja selleks erialaks. Näiteks see, mida mina tahan ülikooli õppimine, seal on ladinakeelsed terminid. Ehk siis minu keele, kuna mul eesti keel on emakeel, siis minul nagu seda barjääri ei ole. Ja minul jällegi ingliskeelega ka ei ole kunagi nagu selles suhtes probleeme olnud, et ma isegi ei mäleta, millal ma ingliskeelt hakkasin õppima. Et see oli ikka nii, et minu ema ütles, et ma hakkasingi, et Barbie ajakirja oli ingliskeeles ja ma hakkasin õppima seda. Ma ei tea, kuidas ma selle õppisin ja miks ma oskan ingliskeelt. Ma ei oska sellest, et inimesi aidata, kelle selline probleem on, aga ma arvan, et seal oleks väga suur lahendus, et õpetajad toetaksid, mitte ei halvustaks. Sest muidu tekibki tunne, et sa ei oska mitte midagi ja no, siis ei tulegi midagi välja. Et minu vanused, või natuke vanemad inimesed, vaatasid Tallinna piirkonnas ja siis ühesõnaga Simbol Harjuma piirkonnas Soome televisiooni MTV3 ja mina nagu saan soome keelest aru, no väga halvasti kirjutan, aga nagu inimene räägib, ma üldiselt saan 90% ei saan aru. Ja mu elukaaslane vaatab Jaapani multifilme ja kui me Jaapanis käisime, siis ta neist krõnksudest aru ei saanud. Aga ta rääkis jutud ära, me saime süüa, me ei eksinud ära. Et selles mõttes ongi, et nüüd, kui me nüüd lähme Jaapanisse, siis ma olen üksinda ja see on palju hirmutavam. Mina olen osa sellest põlvkonnast, kelle inglise keele oskus väga suur osa on sellest, et Cartoon Network, seal oli võimalik multifilme vaadata, kes vaatasid Dexterit ja kes vaatasid Powerpuff Girls ja siis sealt see inglise keel tuli. Et, tänapäeval üks huvitav asja, mida mina inglise keele õpetajana märkan, on see, et õpilastel on väga huvitavad asjad, mida nad inglise keeles oskavad. Ja see sõltubki väga palju sellest, et milliseid multikaid nad vaatavad, millised arvutimänge nad mängivad. Näiteks keskajast pärit relvastus, kõikidel õpilastel super hästi, sellepärast, et on mängitud mingeid rüütleid, teine maailmasõda on neil ka väga selgeks saanud, sellepärast, et tulistamismänge tehakse sellest ajast päris palju.
kellele meeldivad mingid sellised rohkem keerulise looga mängud, siis sageli loetakse seal arvutimängude seas tegelikult raamatute jagu mingid pikki tekste ära, nii et üldse ei märgatagi. Või siis multikate puhul samamoodi, et kellel on mingi lemmiksari, sageli vaadatakse mingid Ameerika sarju, mis Eestisse üldse ei jõua, siis vaadataksegi neid kuskilt internetist ja siis tuleb näiteks sealt sõnavara ja õpitakse näiteks mingit Ameerika slängi, mida ma kogemata tunnis kuulen ja siis küsin, et aga kust sa selliseid sõnu oled õppinud, siis tulebki vastuseks, et ma vaatasin sealt YouTubest mingit seda sarja näiteks. Et praegu siin on eesti keele õpetaja, kes ei ole nagu siis rahul olnud, aga meil on aineid veel koolis ja tihti kuuleb seda, et minu aine on see kõige olulisem, kõige vajalikum, seda ära ei saa, et on, siis on surm, eks ole. Et siis no mina kuulsin ka matemaatika kohta, et sa võiksid minna mehele, see on nagu põhiline asi olnud, siis sinust ei saa üldse asja, kirjutada sa ka ei oska ja arvata sa ka ei oska ja ometi ma olen saanud aasta õpetajaks. Ei ole oma eluga nagu rahul. Et selliseid asju on maailmas palju, mida nagu öeldakse ja õpetaja ei pane võib-olla alati kõige tähele, et kuidas see seda noort inimest nagu solvab või haavab. Et mõni nagu võitle vastu, eks ole, mina olen võitle, aga mõni kapseldubki endasse nii palju. Ja siis ongi nagu alb selle koha pealt, et see tulegi sealt võib välja. Et me kuulsime ka eilses etenduses, et õpetaja Tammik siis oli muusika koha pealt natuke siis halvasti öeldud ja tema siis peab nüüd suud maigutama. Aga näiteks kui me võtame praegu oma gümnaasiumisi uusi noori vastu, siis me vaatame ka nende tunnistust ja ma näen, et on kõik sellised ajalood, keeled, on väga hästi, isegi keemia bioloogia on hästi, ja nelja-viieline õpilasel on matemaatika 2. Ja kui ma räägin taga juttu, siis ta on nii elav, tore inimene, tark, mõistab maailma, et ma olen väga uhke, kui need õpilased tuleks meie kooli. Ja mul on tunne, et me võtamegi lihtsalt vastu selle kahega, sest et see matemaatika 2 ei saa olla sinu elu kumistuskivi. Ta ei ole seda väärt. Mida teie arvate sellest erinevast ainetest ja sellest, et meil on mõned asjad olulisemad, teised teistmoodi üldse sellistest probleemidest? Ja kes matemaatikast ei taha rääkida, võib rääkida sellest vene keelest, et siin meil on probleem niipidi, et meil on vene noor, kellele eesti keelt õpetatakse, aga samamoodi vestlustel nende uute kümnendike tunnistusi vaadates, siis vene keel kipub olema ka nende ainete hulgas, mis on seal natukene alumises otsas. Või uus alaväärsuskompleks. Kui sa ei oska uurimust teha, siis sa ei ole mitte midagi väärt. Ja see minu aine. Et mul on tunne, et mul kõik õpilased kardavad mind, kui ma ei ole kunagi nii öelnud. Et ma võin rääkida matemaatikast, et ma ütlemini, et ma eelistan vägagi matemaatikat näiteks vene keele või eesti keele üle. Ingliskeel mul jällegi väga meeldib, kuna ma enamalt loen asju ingliskeeles artiklid ja muid sellised asju, et vene keel näiteks tuli 9. lõpus vaevu 3, matemaatika tuli 5, et see on niisugune asi, et mis aine rohkem inimesele sobib või meeldib. Mis on matemaatika inne praegu on, kui võib küsida? Vist on äkki 4-5 vahel. Mm-hmm. Et sinul ei ole nagu probleeme. Aga, aga nagu klassikaastad on päris paljudel on muresid, et kas nemad tunnevad, et nad on kuidagi halvemad inimesed sellepärast või nad ikka võitlevad, et ma olen ka midagi muud väärt? Pigem vist võitlevad, et nad ikkagi oskavad teisi asju paremini, et matemaatika oskust on üsna, ikka üsna vähe on paljudel seda, et neil on ikka on päris palju neid probleeme, aga sellest nad oskavad neid teisi asju näiteks. Mm-hmm. Et keeli näiteks, mis ainukene keel, mida ma valdan, on põhimõtteliselt ingliskeel, mis on kõige normaalsem. Mm-hmm. Seda ingliskeele tunnetust on vist näha ka meil koolis, sest meie õppe tulemus on ikka päris head ingliskeeles, riigieksami tulemad seda asjad. Eks seal aitabki kaasa see, et inglise keeles õpilased vaatavad filme, sarju ja kõike muud, aga neid õpilise, kelle käest ma oleks kuulnud, et nad näiteks vene väärt filme vabal ajal vaataksid, neid kipub millegi pärast mitte olema. Nii, aga veel mõtled. No, minul ei ole mitte ühegi ainega probleeme. Vene keel on nii nagu ta on, aga grupis ma saan ikkagi väga hästi hakkama. Ja mina näiteks harjutan oma vene keelt sellega, et mina olen nädalaks üheks Peterburi isa tuttavate juurde. Isa viib mu kohale, nädalaga olen üks, seal tuttavate juures pean ise hakkama saama. Nemad eesti keelt üldse ei räägi. Et sellised ootamatud olukorrad on minust väga hea.
Ja minu arust oleneb ka aine selline selgeks saamine väga palju sellest, et kuidas ka õpetaja õpetab. Et minu matemaatika on tugev tänu sellele, et lihtsalt viiendas klassis alguses mul oli väga keeruline selle õpetajaga hakkama saada, aga hiljem ta õpetas nii hästi, ta tegi sammu haaval. Aga näiteks keelevalkonnas mind aitab see, et me suhtleme omavahel, kuigi me inglise keeles seda väga palju ei tee. Et meie õpetaja ütleb, et nüüd õpid sõnad pähe. Mul näiteks see ei aita. Ma võin selle sõna pähe õppida, teen sõnad ära järgmine päev kõik meelest läinud. Kellegile veel midagi toredat lisada? Ma võin öelda, et Kristi Saare on selles mõttes väga hea ingliskeele õpetaja, et me tunnis me ei õpi nii-öelda seda, kuivalt me ei õpi neid sõnu, vaid me õpime pigem ikkagi rääkima ja ennast väljendama. Elu ja kultuuri ja kõike see. No jah, elu ja kultuuri ja siis me õpime just neid võõrsõnu, et näiteks kui on eksamis, on eksamil on see rääkimisülesanne, mis on 30 punkti või mis ta on, et me saaks seda väga hästi läbida. Tuleb keegi publikust, et tahaks ka lisada seda kogemust. Et meie kool asub Põhja-Tallinnas, nii et meil on tegelikult väga palju õpilasi, kellel on vene keel, kodune keel. Ja eks neid probleeme on, et eesti keele õpetajad, nad tunnevad, et nende vastu ollakse natukene kurjad, et tegelikult kui nad peavad nii eesti keelt õppima, nad räägivad vene keelt kui ka inglise keelt, et kas siis kõike päris perfektselt saab nõuda ja see, et kui ei tule võib-olla eesti keele käed, et päris perfektselt, aga nad räägivad väga soravalt eesti keelt, et kui palju me neilt siis peaksime nõudma, et kas siis, kui see koma ei ole õiges kohas, on see veel see koht, miks öelda õpilasele, et tegelikult ei, nüüd sa ei saa üldse elus millegagi hakkama. Aga täna me siis viit gruppi. Nii, ja meil on viimane grupp oma viimase probleemiga. Nii, kes seal tagaridades tuleb. Ja juhtum number 6. Vaata, peab, tule siia poole. Kes on tähele pannud, siis kui igasugused arvutikoolitusi või asju tasuta pakutakse välja, siis sageli nad ei täitu isegi mitte tundide, vaid minutitega. Ja kui uurida, et kes seal koolitustel käivad, siis tegelikult seal on väga palju selliseid pika kogemusega spetsialiste juba. Ja kui need uurida, et miks nad siis seal koolitustel on, siis väga tugevalt tuleb sellist vastust, et aga minu tööandja ütles, et nüüd ma pean selle asja ära õppima või muidu pean otsima endale uue töökoha ja võetakse minu asemele keegi noor, kes tunneb ennast tehnikaga mugavalt. Nii, mis te alla joonisite, mis siin selles juhtumis kõige suuremad probleemid on? Siin juhtumis oleksid kõige suuremad probleemid see, et need inimesed peavad tunglema nendele õppustele, sest et muidu, kui nad seda ei läbi, siis nad kaotavad oma töökoha. Ja tihti peale juhtub sellega niimoodi, et lihtsalt ei ole vanemaid inimesi nendel töökohtadel. Suur probleem sellel on näiteks see, et neid noortel, kes siin nendel aladel lähevad, neil ei ole varasemaid kogemusi. Ja see ei ole üks lahendus selle jaoks nii, et kui hoopis võtaks kätte mentorluse. Vanematel inimestel aitaks see, kui noored jagaksid enda teadmisi IT-alalt ja vanemad inimesed jagaksid enda kogemusi elualalt, et kuidas rakendada igasuguseid varasemaid kogemusi sellel alal. Ehk siis, jah, kogemuste jagamine. Teine on see, et ümber koolitamine võib muutuda päris kalliks. Kui saata kõik need õpetajad koolitustele, siis on võib-olla odavam äkki võtta need uued töölised, need oremad töölised. Erasektoris niimoodi mõeldaksegi. Ja teine on kartus muutuste ees. Vanadel inimestel ei pruugi olla näiteks kerge õppida seda. Nad ei ole rahul sellega, et kõik järsku muutub. Neil on ikka vanad kogemused küljes, kuidas vanal ajal näiteks võis olla. Nii, mis teised gruppi liikmed veel mõtlevad? No meie pakkusime siin lahendusteks. Et üks asi oli siis mentorlus ja teiseks muidugi võib-olla ärgitada inimesi uute lahendustega kaasa minema. Aga elulised näited valutisid tuua, et esiteks õppejõuna töötades. Me ei saa üle ka ümber IT-lahendustest, kestakse teha ka e-koolidusprojekte ja e-kursusi juba, rääkimata hindamisest ja ka kui tööle
kandideerita, eks te väga palju ju nõutakse juba esiteks avalduse sisseandmist internetikeskkonnas, lisaks testide tegemist ja nii edasi. Et kohtlemata ei saa üle kõmbar arvuti oskustest ja no, siin tulebki leida mingisugused optimaalsed lahendused, kuid nii palju kui olen ma ise lahendustega tegelenud ja kasutanud oma töös, siis ka muutused IT-valdkonnas ei saa nagu tekida nüüd muutuste pärast, et tihti peale tuleb ka nende uute lahenduste leidmisel või kasutamisel nii palju vaeva näha, et ta muutub juba tülikaks, nii et siin tuleb ka nagu leida mingisugune kesktee, et kui pidevalt midagi muuta ja uuendada, et siis see ei ole ka alati kõige parem. Mm-hmm. Minu kursuse kaaslased IT-kooli siis päris mitu tükki on öelnud, et nemad tulid IT-et õppima puhtalt sellepärast, et tegelikult ei, no, see väga ei huvita neid, aga see sama põhjendus, et töökohast öeldi, et aga nüüd me võtame uue andmebaasi ja mingi uue rakenduse kasutusele ja variante on kaks, aga sa õpid selle selgeks ja seda kasutama või siis me leiame kellegi teise, kes seda kasutama hakkab. Et haridusvaldkond on selles mõttes päris huvitav, et miks tavaline õpetaja, noh, ta tunneb survet küll, et peaks tehnikat kasutama. Aga võib-olla seda muret nii väga ei ole, et noor tema asemel tuleb, sest lihtsalt ei tule noori haridusse tööle. Aga samas jälle nüüd noored koibroomiga näiteks tulevad. Et kuidas üldse teie noori valite? Sa oled ka Kristi Noored Kooli programmist. Noored Kooli, eks tegelikult üks väga suur valikukriteerium ongi see, et sa oled nõus tegelikult pea ees vette hüppama selle koha pealt, et sa tuled mingilt teiselt eri alalt. Ja sa demonstreeridki tegelikult seda valikuprotsessis, et sul on seda julgust, õppimisvõimet ja peale hakkamist, et ega õpetaja töö eriti alguses ongi suuresti sa õpid tehes ja sa teed õppides, et seal ei ole mingit ühtegi valmis lahendust, et ma nüüd lähen ja annan selle tunni ära ja nii ongi, et tegelikult sa pead kõike probleeme ise läbi lahendama. Ja noh, eks siin see, et noorenaga kooli tulles on selles suhtes lihtsam, et mina lõpetasin 12 klassi just siis, kui e-kool näiteks kasutusse tuli. Siis veel lapsevanemad e-kooli ei pääsenud, vaid ainult õpilased said vaadata. Õnneks ma lõpetasin siis kooli ära. Aga nüüd teiselt poolt õpetajana seda vaadates, siis noh, olles igasuguste tänapäeva nagu erinevate programmidega harjunud, siis noh, tegelikult nagu see e-koolis on ka viimasel ajal väga palju igasuguseid muutuseid tulnud, seal on igasuguseid lisarakendusi ja kõike muud, et ma saan nagu täiesti aru selle koha pealt, et kasvi nagu sellel õpetaja näitel, et kui sa oled alguses selle e-kooli selgeks õppinud, eks siis sa oled õppinud seal mingid asju kasutama ja siis tuleb iga kahe kuu tagant kirja, et meil on nüüd siin selline uus asi ja siin selline uus asi, et mingi hetk läheb lihtsalt keeruliseks nende valikute tegemine ja siis sa pead, on veel muudel sinna juurde, eks ju, ja sellised muud asjad, et ja sellepärast tungeldaksegi nendele koolitustele, et ma olen ise vaadan, kui ülikoolid teevad ka kõikide nende digivahendite kasutamise koolitusi, siis õpetajad tegelikult tahavad õppida ja lähevad sellepärast, et nad tunnevad, et on seda abi tegelikult vaja. Me oleme ka koolis korraldanud siis digikoolitusi, aga me oleme koostanud ka siis mõkkikoolituse, et muutunud õppi- ja õppekäsituse koolitusi. Ja kui me selle koolituse siis tegime matemaatikaõpetajates meie piirkonnas ja siis üldse Põhja-Tallinna, siis noored õpilad ütlesid, et issand kui hea metoodika koolitus ja vanad õpetajad nii pihas, et mis kuridi arvuti koolitusele mind jälle veeti. Et selles mõttes on nagu väga vahva, et see, mis king sul pigistab, siis see ongi. Kui sinu digiving kigistab, no siis sa pead sellega tegelema, sest midagi nagu, noh, ei saa. Aga nüüd see Pille nendib ja bussijuine, et kui tema programmeerijaks ei saa, siis nagu ei saagi varsti tööle. Et kas asi läheb maailmas nii hulluks kätte ära? Mis teie arvate? Võib-olla. Hallo? Nii, võib-olla. Kas bussijuhil on vaja arvutioskusi? Programmeerimisoskust just. Ei. Aga arvutioskust? No võib-olla oleneb nagu, mis kontekstis seda nagu läheb vaja. No piletid näiteks? No võib-olla ikka peab olema. Nagu mingi kuidagi peab ikka nagu seda arvutioskust toimuma. Mm-hmm. Kuidas sa kujutad ette tuleviku juuksuri tööd? Ei kujutagi, sest ei kujuta. Et, praegult on veel noh, tavased käärid ja asjad ja noh, otseselt nagu ei ole midagi vaja, aga võib-olla on tulevikus näiteks paned inimese, ma ei tea, kuskile aru, mingisse masinasse, paned tal seal mingid asjad ära, värvid, soengu lõikus, siis näeb, kas sobib või ei sobi, noh, kõik on võimalik. See, kuidas areneb kõik, siis miks mitte?
Et sellised disaini tööriistu tegelikult parimad juuksurisalongid juba kasutavad, et teevad sust foto ja siis kõik asju kuvatakse peale. Ja liitreaalsusega saab päris palju vaatada prille näiteks peale ja kõik sellise asju. Et see on kõik olemas. Aga see on päris vahva, paneb pea korpi ja on soeng olemas. Olenevata pea kujust tuleb. Et ma räägiksin näiteks sellest, et kui niisugune 50, no, see 45-60 plus on ju, et kui need inimesed kunagi õppisid no, näiteks sellist ainet nagu tehnoloogia või IT, näiteks TTÜ's õppisid, et siis nad õppisid seda hoopis teistmoodi, nende programmeerimine hoopis teistsugune, aga sellised oskused nagu näiteks analüütika ja need oskused on täpselt samad, mis noh, umbes praegu õpetatakse. Ehk nad oskavad analüüsida asju täpselt sama hästi ja jällegi neil on kogemus hoopis teistsugune, et näiteks kui noh, sul tuleb värske tudeng, noh, on just lõpetanud näiteks magistri ja tal ei ole töökogemust ja siis teda pannakse tööle näiteks no, user interface, kuidas see on? Kasutajaliidest arendama, et ta ei oska mõelda, mida inimesed soovivad. Ehk siis mõnes mõttes, kui näiteks 45-60 aastane inimene on rohkem tuttav selle näiteks, missugune see kasutajaliides olema peaks, mida inimesed rohkem tahavad, et tema oleks siis nii öelda siis näiteks projektijuht või konsultant, et see oleks ka üks nii öelda töökoht, mida oleks võimalik pakkuda, et ta rohkem on, ta nagu õpetab neid uusi no, lõpetajaid, mida inimesed tegelikkuses tahavad, kuna tema kogemus on palju pikem täpselt selle samal alal, mis on lihtsalt ala on muutunud ja lihtsalt tal endal ei ole enam neid tehnilisi teadmisi. Mm-hmm. Et elukogemus ikkagi loeb. Marti, igal ühel tuleks IT-oskus, kas või väike või minimaalne, tuleks kasuks. Kui vaadatagi, mis müüjatega juba toimub, et igas poes on peaaegu juba iseteeninduskassad. Ja no mina arvan sama, et ilma arvutioskusest tänapäeval ikkagi kuhugi tööle ei saa või hakkama kas või igapäeva elus ei saa. Aga noored, kas teie tunnete, et teie olete koolist saanud kõik need vajalikud IT-oskused, et kui teil nüüd infotehnoloogia tundi enam korra nädalas ei ole, kui te kooli ära lõpetate, et siis kui teie olete kunagi seal vanuses 45-60, siis oskate kõike kasutada, kõike õppida kasutama? Ma arvan, et siin on väga tähtsal kohal see, et tuleb ise arendada ennast, ise õppida veel juurde, et kindlapele vast selles, mis koolis õpime, võib-olla isegi ei piisa. Et alati saab paremini ja no eks oleneb ka, et mis töö sul tulevikus on. Ja see, et kui meie oleme 45-60, siis on tehnoloogia juba ilmselt väga palju edasi arenenud, et see kooli nii-öelda õppe, mida me saanud oleme, see aitab küll midagi, aga Mart, me peame ikka väga palju juurde ise õppima. Et isenesest ise juurde õppimine enam ei ole üldse nii raske selles mõttes, et võib lihtsalt ütlema, et sul on mingit asja vaja teha ja sa lihtsalt kirjutadki tõesti YouTube'i sisse, mis sa soovid õppida nagu, ja seal on need õpetused sul olemas ja igasugused on tekstiõpetused, on YouTube'i õpetused, igast asjad kõik saab puhtalt põhimõtteliselt Google'is kätte, üks kõik, mida sul vaja teha on näiteks arvutis. Need tundi, mis me oleme praegu saanud, arvutitunnid, nendest piisab praeguseks küll ja võib-olla veel 8-3 aastaks, aga siiski see, kuidas kõik areneb ja kui mina ükskord 60 olen, siis on arvatavasti kõik täiesti teistsugune, mis praegult on. Et alati peab ise õppima juurde ja harima ennast pidevalt. Jah. Ei, tegelikkuses IT-valdkond, nagu see alati nagu progresseerub alati kõrgemal ja kõrgemal ja seda nagu sellega peabki alati nagu peab olema kaasas sellega. Tahaks õutada seda Joosep öelda, et YouTube'is saab kõik õppida, et varsti 12 klass hakkab kooli lõpetama. Mina klassijuhatajana olen rohkem kui korra pidanud mõnele noormehele linkima video YouTube'ist, et kuidas lipsusõlme siduda, kui enne aktusele tulekut see probleem ette tuleb, et tänapäeval saab tõesti absoluutselt kõike YouTube'ist õppida, mida vähegi tarvis on. Et siin konverentsil on inimesed, kes on juba digiga alustanud, et aga kindlasti me teame neid inimesed, kes ei ole alustanud. Ja ma arvan, et me kõik nõustume sellega, et parim päev on täna alustada. Parem oleks eile, aga noh, eile ei saa. Et tuleks siis nagu täna alustada. Et noh, nagu on. Ma
vanaemad ei saa maal hakkama ja võib-olla tööd tuleks ka teha tulevikus rohkem. Aga täna me siis kuue meeskonda, väga vahva arutelu eest. Ja kogume siis meie esinejad ja õpilased siia. Ja tõmbame siis selle tänase ürituse kokku. Et esiteks ma küsin sellist asja, et kuidas teile meeldis? Et me teid siin pea ees viskasime siukese üritusele. No ikka meeldis. Et see, no mingisugust seda esinemisoskust on ennegi kuskil saadud või no erinevates kohtades saadud, aga niimoodi inimeste ees ma küll vist rääkin otseselt ei ole. Väga hästi said hakkama. Nii, kuidas sulle meeldis? Sa eriti palju sõna ei tahtnud võtta, aga mis suuse tundega sa ära lähed, et tehtud? Kasulik. Kasulik oli, jah. Nii, anname mikri edas. Mulle ka väga meeldis. Mm-hmm. Kuidas meie publik? Väga tore. Et tulid ilusti kaasa ja et on väga hea mulje õpetades jäänud, et tulevad, teevadki meeskonda kaasas, jah? No mind võite veel kindlasti kutsuda ja mulle on see, et ma sain harjutada oma uurimistöö kaitsmiseks, mis tuleb mais. Mulle ka väga meeldis tänane päev, tänane üritus. Sain väga palju uusi huvitavad asju teada, inimeste neid oma kogemusi kuulda, väga põnev. Kogemus oli selles suhtes tore, isegi kui mul on lava hirm ja ma pidin ikkagist rääkima, aga muidu oli kõik hästi tore. Mulle meeldis. Eks siis võtagi kokku, et IT-s on peale nende patsiga poiste nii noori, vanu poiste tüdrukuid, naisi, mehi, et ümberringi vaadata, kellel on vaja abi, kellel oleks vaja vihjeid, kust võiks alustada. Et me valisime täna siin noored ka, et kellele meeldib IT rohkem, kellele vähem, et tegelikult kõigi elus on natukene mingit rolli IT-l olemas, et meie poolt teile aitäh ja kui me päris elus ei kohtu, siis internetis ikka. Ja meil tuleb lõunapaus ka. Ja. Aitäh!